Өй күүһүнэн, сүрэх иэйиитинэн айыҥ-тутуҥ, үөрүү аргыстаныҥ уонна өрөгөйдөөх үйэлэниҥ күндү көрөөччүлэрбит! Барыгытын эҕэрдэлиибит саҥа күн биэриигэ! Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар буоларын курдук саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, аан күн буолла уонна саҥа нэдиэлэттэн эһини кытта бииргэ буола кэллибит. Үөрэ-көтө Дьулус Иванов. Нюргена Батуева. Күндү көрөөччүлэрбит барыгытын эҕэрдэлиибит. Астык нэдиэлэ буоллун диэн баҕарабыт. Онон да буолуоҕа. Холобура бүгүн киин куоракка ыйыһылыйбыт эрээри тыаллаах курдук да. Хаддара сытыы хоҕустыам. Температура холобура мин телефонум билгете албыннаба планы хүрбэт түөттин көрдөрөр. Онтон таһырдьа таҕыстаххына холобура оннук курдук кылаас буолбатах. Тыаллаах оҕусунан били төлпөҥүтүн итэҕэйимэҥ, итэҕэйиҥ эрээри билэн аһаа хайааман чарастаҥныман диэн этэбит. Халыҥнык таҥнаһыдьыҥ, чэгиэн чэбдик буолуҥ, олунньу 16 күнэ үүннэ. Бэнидиэнньик күн буолар, онон хаҥа нэдиэлэни дьэ үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктаммыт, кыайардыы, хотордуу, дьэ чэгиэн чэбдик буолардыы бүгүн сарсыарда биһигинниин бииргэ буолуҥ, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, илдьиттэргитин, суруктаргытын буоларын курдук биһиги күүтэбит, кэтэһэбит уонна дьэ сарсыардаттан биһиги сотору кэминэн көрөөччүлэрбитигэр Ити хааны чэбдигирдэр хамсаныылары оҥоробут, тоҕо? Бэрэккэ буолуоҕа дьонун бэлэмнэнэ сылдьыҥ күндү көрөөччүлэрбит оттон Халлааммыт туруга хайдаҕый? Билигин билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура Хүрбэ үс, күнүһүн сүрбэ түөт, илин эҥэр сүрбэ түөт, күнүһүн сүрбэ, соҕуруу улуустарга 18, күнүһүн 14, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ тоҕус, күнүһүн хүрбэ түөт, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ биэс, күнүһүн сүрбэ икки, арҕаа улуустарга сүрбэ биэс, күнүһүн 14 градус тымныы, Халаман дьигир улуустарга 49, күнүһүн 36, Дьааҥыга 46, күнүһүн 36, Хотугулуу арҕаа улуустарга 36, күнүһүн 33. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 4 градус тымныыта, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан 2,7 метрэҕэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн үрбэ 4 градус тымныы киин куораппытыгар хаар түһэрэ күүтүллэр. Элбэх үтүө түгэннэрдээх, ситиһии көтөллөөх, олус бэртээхэй күн буолуохтун, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин үтүө астадын. Арассыыйа уонна Кытай кардыларыгар пандемия кэнниттэн аан бастаан пассажирскай поезд сырыытын сөргүттүөҕэ. Сырыы Забайкальскай Манчжурия хайысханан ыытыллыаҕа. Поездтар нэдиэлэҕэ иккитэ айанныахтара. Билиэт атыыга сотору кэминэн тахсыаҕа, онтон иннигитин поезд барыан 60 суукка иннинэ билиэт атыылаһыахха сөп буолуоҕа. Арассыыйа тимир суоллара иһитиннэрбитинэн, ааспыт сыл балаҕан ыйын 15 күнүттэн Кытай Россия гражданнарыгар визата суох эрэсиими киллэрбитинэн үлэ тутула түргэтээн сырыы олохтонно. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрөр бырагыраама тутулун билсэр соруктаах бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников мунньах ыытта. Мунньахха үлэҕэ киирэ илик 18 дьиэттэн 11 объект тутуутун көрдүлэр. Объектар бэлэм буолуулара 90% кэриҥэ. Ол да буоллар графиктан хаалыы баар. Ону сэргэ дьиэни туттарыы күнүн көһөрүү кытта көстөр. Дмитрий Садовников бэдэрээттиир тэрилтэлэргэ дьиэ туттарылларын болдьоҕун кэспэккэ, объектары сотору кэминэн туттарарга үлэ тэтимин түргэтитэр соргу туруорда. Амма улууһун дьаһалтата Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт салалтатын кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ кадры национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар дьарыктаах буолуу кииннэригэр биир кэлим саҥардыы үлэлэрин тула кэпсэттилэр. Үлэ ырыынагын салайыы уонна кадры национальнай бырайыактар чэрчилэринэн ааспыт сылтан өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кииннэрэ биир кэлим саҥардыы үлэтэ барар. Манна тэрилтэ бары аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир өрөмүөн үлэлэрэ барыахтара эбэтэр туспа модуль дьиэтэ туруоҕа. Ол курдук 2026-27 сылларга уопсайа 16 киини саҥардыахтара. Былаан быһыытынан быйылгы дьылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үс киин Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма улууһугар тутуллуохтара. Аммаҕа кэлэммит бу дьаһалтаны кытта кэпсэтэн сир учаастагын быһаарсан уонна модульнай ол дьиэбит иэнин Оны хайдах булуохтааҕын туһунан кэпсэтии, оннуттан ЖКХ-лар, электроэнергиялар, интернет игин бар доступный отон саҥа көстүүлээх офисный дьиэ барыта ситэриллибит буолуохтаах. Оннуттан саҥа туох оборудование, компьютербыт, интернет сибээспитин барыта олох четко үлэлиэхтээх. Быйыл 69 төгүлүн үтүө көскө кубулуйбут дьону-сэргэни түмэр соҕомоҕолуур соруктаах Бэйэ Хаҥалас улууһугар Василий Степанов аатынан култуура уонна спорт эстибиэтитин алгыстаах айана саҕаланна. Улууска тиһигин быспакка ыытыллар сүрүн хамсааһын быйыл саха саргытын салайсыаҕыҥ, эйэлээх олоҕу түстүөҕүҥ диэн санааннан салайтаран ыытыллыаҕа. Успуорка, оһуохайга уус-уран көрүү кэнсиэригэр уонна уус-уран маастардар быыстапкатыгар улуус дьоно-сэргэтэ түмсүөхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ састааба быһаарыллан бөлөхтөрүнэн арахсан нэһилиэктэринэн айан саҕаланна. Үгэс курдук, оттон үс бөлөҕүнэн улахан, орто уонна кыра нэһилиэктэрбитигэр биэстии-алталыы киһилээх дьүүллүүр сүбэ айаннаан тиийэн үлэлэрэ хамнастара ыытыллыаҕа. Быйыл эмиэ спорт уон көрүҥэр күрэхтэһии уонна культура хайысхатыгар оһуохайы көрүү буолуоҕа уонна киэһэ өттүгэр уус-уран самодеятельность кэнсиэрэ. Норуот талааннаахтарын быыстапкаларын Мэҥэ Уус диэн улахан тэрээһиммит иитинэн киллэрэн улууспут киинигэр Аллараа Бэстээххэ Парус спорт уораҕайыгар ыытары былаанныыбыт. Россия олохтоохторо муус устар маҥнайгы күнүттэн паспортан ураты суоппар дастыбырыанньатынан эбэтэр госуслугаҕа баар дааннайдарынан гостиницаларга олохсуйуохтарын сөп буолар. 14 саастарыгар диэри оҕолор төрөөбүт туоһу суругунан, ону тэҥэ төрөппүттэрин эбэтэр арыаллыыр киһи докумуоннарынан нотариальнай сөбүлэһиилээх олоруохтарын сөп. Уларыйыы бырабыытыстыба ааспыт сыллааҕы сэтинньи 27 күнүгэр тахсыбыт уурааҕар олоҕуран 2 032 сыл кулун тутарга диэри үлэлиэҕэ. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн болуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, көрбүккү курдук эти хааны уһугуннарабыт тэҥҥэ биһиги биэрибитин кытта биһиэхэ тренер Янис бар үтүө асардан Янис үтүө асарданан Дьэрэм хака херин уһугуннарыахха хайдах хамсанабытый баһаалыста көрдөр биһиги Дьэрэ күндү көрөөччүлэр ойон турабыт уонна үөһээ тыынаммыт халгыыбыт оҥоробут Уонна моонньубутуттан хаҕылыбыт. Моонньубут быччыҥын маннык курдук растяжкалаан биэрэбит. Уҥа өттүгэр, хаҥас өттүгэр, уҥа өттүгэр, хаҥас өттүгэр. Билигин иннигэр уонна кэннигэр. Биир, икки, үс, үөт, биэс. Билигин ханныбытыгар уурабыт илиибитин уонна иннитигэр уонна эрийэбит. Түөт, алта, аҕыс, сэккитэ. Дьэ, кэннигэр билигин биир, икки, үс, түөрт, биэс, аҕыс, тоҕус, уон. Билигин биир илиибитин үөһээ көтөҕөбүт. Уонна хэниэлээх оҕустук, убугурдук быччыҥнарбытын тардыалаан биэрэбит. О, хоп, билигин ойоҕос өттүтүөр. Оннук. Раз. Биир, икки, үс, түөрт. Сибидэ. Үс, түөрт. Билигин илиилэрбитин өттүкпүтүгэр уурабыт. Онно корпуспутун биир өттүтүгэр биэстэ эрийэбит. Үс буолла. Түөрт. Биэс. Биир өттүгэр. Биир. Икки. Үс, түөрт, биэс. Билигин тобуктарбытыгар барабыт. Тобуктарбытын ылабыт. Уонна тас өттүтүгэр уонна эрийэбит. Икки, үс, түөрт, биэс, аҕыс, тоҕус, уон. Үс өттүгэр биир, икки, үс, түөрт, биэс, үс, түөрт, биэс. Дьэрэ, билигин харысхаммытын уонна атахпыт тилэҕин бу курдук эрийэммит эрээккэбитин түмүктүүбүт. Дьэ. Янис наһаа махтал. Күн айы маннык оҥордохпутуна биһиэтин түргэнник уһуктабыт. Бу да үчүгэй Ити хагалааһын халгы берет. Янис маннык хайдара үчү уратыны көддөрүөхкар маннык мэлдьи офиска олоробут. Оны киһи ылайар дебиле хайдара маннык утуйар хайыр хүралжир. Чэпчики эрчилиилери. Ну эн хамсаны көрдөрбүтүн кэнниттэн биһи селох үлэлиэхтээхпит. Хэп. Олорор киһи көрсүтүгэр нагрузкалаах онно атаҕан быччыҥнара слабай болор. Ол иһин хобу курдук гынаммыт растяжкалаан биэрэбит, аллараа түһэммит. Бүгүн бары офиска хаян көрөрүн эрэ. Туһалын туран баран, хобу курдук. Туһалаба платерин биһи Яниска. Оннук растяжкалаан биэрэбит. Хобу курдук. Бу манна той аҕайах бириэмэ надо. Курдугу тойон туран растяжкалыыр. Онно бу курдук атакы кэннитин оннук гынан биэриэххитин сөп. Оннук гынабыт. Иннитин ылан растяжкалыыбыт. Атахпыт илин өттүн быччыҥнарын. Оннук тардан биэрэбит. Сискэ тухалаах хамсаныылары дииллэр. Аха, сискэ тухалаах хамсаныылар буоллаҕына, көнөтүк туран, холурай илиибитин хобу курдук гынан ойоҕос өттүгэр түһэн биэриэххэ сөп. Оннук курдук тоноҕоспут быччыҥнарын растяжкалыыбыт. Ону кытары кэдэрийэбит, иннигэр түһэбит, кэдэрийэбит, тыынарбытын умнубаппытын. Ити курдук. Янис, эн хаамай сөбүлүүр хамсанын ханныгый? Мин хаамай сөбүлүүр хамсаным. Көддөр. Мин хаамай сөбүлүүр хамсаным диэн хабы курдук илиибин урабын, хэп. Түөспүт быччыгын тардабыт, уонна иннигэр алгын үүрэн, ол курдук көхсүүр быччыгын тардан биэрэбит. Хаамай өбүлүүр хасырдаайы тураммын ол курдук гынабын. Чоҕуна быччыҥнарым тардыбыт курдук буолаллар. Хасырдаайы эрчиллии оҥороон хайаан даҕаны. Маннык быччыҥнаа дьоҥҥо үчүгэй улуу да? Маннык быччыҥнаа дьоҥҥо үчүгэй барып О, бараларыгар үчүгэй. Дыхательная гимнастика курдук буолар, ону кытары били быччыҥнаргын хааныҥар гитаамма. Оттон дьэ билин түмүктүүрбүтүгэр. Түмүк хамсаныы. Түмүк хамсаныыбытыгар биир тетеме хоҕуһу кэлдирем. Олана простой приседание курдук буолар хөп. Хобаннык турабыт, атахпыт киэҥ өттүтүгэр, киэҥ хоостук урабыт, ханныбыт киэҥ онно аллараа түһэбит. Аллараа түһэн диирин хоостук олорон, фу, халгыммытын үрэбит. Халгыммытын ылабыт, үрэбит. Бу курдук биэс тоҥорукка. И үс, үөт, эссе бидде. Биэс. Аа, чөйдө, махтал. Янска махтанабыт. Бэйэҥ дьиэҕэр хэрэккэлээн кэлэн бараҥҥын бу биһиэхэ көрдөрөр буллаан дьэ. Өссө даҕаны күүтэбит кэлэргин. Аха, көрөшлөрбүт тугу баҕарыаҥ этини? Ситиһиини уонна чэгиэн чэбдик сылдьаргытыгар баҕарабын. Махтал. Махтанабыт. Чөл чэгиэн сылдьыҥ, спордунан дьарыктанын. Хой, бу сэттиэлэҕэ ситиһиилэргинэн кынаттанан тугу барытын кыайыах туруктааххын. Ол эрээри бииргэ үлэлиир дьонуҥ мэһэйдэһиэхтэрин сөп. Кинилэри кытта мөккүһэр улахан туһаны аҕалбат, туруоруммут соруккун толорорго туохтан да толлума, оччоҕо барыта табыллан иһиэҕэ. Оҕус, кэнники кэмҥэ үлэҕэр наһаа умса түспүккүн, онон санааҥ тууйуллан, онтон атыны тугу да толкуйдаабаккын. Тулаҕын көрүн, олох диэн кэрэ. Хас үүнэр күҥҥэ махтана уһуктан, олох кэрэтин үтүөтүн сомсон ис. Эн мааныга кэрэҕэр ананан төрөөбүт үтүө киһигин. Дьон саҥатыгар болҕомтоҕун уурбатыҥ ордук. Игирэлэр, күннээҕи олоххо наһаа ирдэбиллээх буолартан туттун, барытыгар холкутук сыһыаннас. Үлэҕэр үрдүүр, ситиһиилэнэр кыах үөскүөн сөп. Доруобуйаҕын көрүн, күн-дьыл туругар балыйтаран тымныйыаххын сөп. Соһуччу үөрүүлээх сонун истиэххин сөп. Араак, Кэнники кэмҥэ кыайтарбатах дьыалаҥ аа-дьуо кыра-кыралаан табыллан иһиэҕэ. Эйиэхэ мэһэйдэһэр туох да суох. Кэннигин эргиллибэккэ саҥа соруктары туруоран, инниҥ диэки баран ис. Бу сэттиэлэҕэ доҕотторгун кытта көрсөн, сынньан. Хахай, бириэмэни кытта сырса сатаама, аргыый наллаан буол. Сэттиэлэ бүтүүтэ болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр туһаай. Улахан суолталаах соруктары тохтотон эр, ыксаама. Кэмигэр барытын оҥоруоҥ, кыайыаҥ. Кыыс, Үчүгэй сэттиэлэ күүтэр, дьон сүбэтин иһит, ол түмүгэр улаханы ситиһиэххин сөп. Өрөбүллэргэ күүс-уох, сэниэ бөҕө киириэҕэ. Түгэни мүччү туппакка таба туһаннаххына, үгүһү ситиһиэххин сөп. Тус олоххор барыта этэҥҥэ. Ыйааһын. Сүрэҕиҥ туга этэрин иһит, саарбах дьыалаҕа кыттыһыма, үлэҕэр туох да иирсээҥҥэ кыбыллыбакка эбээһинэскин толор. Кинигэтэ аах, сайыннарар курстарга сырыт, ол кэлин туһалаах буолуоҕа. Сэттиэлэ ортотугар соһуччу бэлэх тутуоҥ эбэтэр үтүө сонун истиэҥ. Скорпион. Эйиэхэ кыайтарбат кыаллыбат диэн туох да суох. Урут бүппэтэх дьыалалар барытын биирдэ үмүрү тутуоххун баҕараҕын. Урут бэйэҕэр ылыммыт, атын дьоҥҥо эрэннэрбит эбээһинэстэргиттэн босхолон. Өрөбүллэргэ наһаа элбэх үлэлээмэ, хамсаныма, бэйэҕин харыстан. Охчут. Санааҕар, үлэҕэр да, дьиэҕэр да туох да кыайтарбат курдук. Бириэмэҥ таах халтай ааһар. Өскөтүн бириэмэҕин туһата суох кэпсэтиигэ ыыппатаххына, солуута суохха аралдьыйбатаххына, үлэҥ аа-дьуо баран иһиэҕэ. Чубуку. Үлэҕэр сорудаххын ыгылыйбакка тиэтэйбэккэ толоро сырыт, салалтаҕын кытта мөккүһүмэ, саҥарыаҥ иннинэ толкуйдаа. Сэттиэлэ бүтүүтэ соһуччу хантан эрэ харчы түһүөн сөп. Айаҥҥа турунарга бэртээхэй кэм. Биир да күн айаннаабытыҥ сүргэҕин көтөҕүө. Күрүлгэн. Бу күннэргэ санааҥ көнньүөрэн, бэйэҕэр эрэлиҥ үрдээн сылдьар кэмэ. Элбэх дьону кытта санаа атастаһыах, алтыһыах, кэпсэтиэх санааҥ кэлэр. Үлэҕэр буола турар быһыыга-майгыга болҕомтоҕун уура сатаама. Өрөбүлгэ интэриэһинэй дьону доҕотторгун кытта көрсөргө үчүгэй кэм. Балыктар. Олох аа-дьуо бэйэтин тэтиминэн баран иһэр. Бэйэҥ тус интэриэскэр бириэмэни була сатаа. Салгыы үүнэр-сайдар, үөрэнэр соругу туруор. Сэттиэлэ устата доҕотторгун, интэриэһинэй дьону кытта ситиһиилээх көрсүһүүлэр күүтэллэр. Дьэ эрэ өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги Сахабыт сирэ кэрэ айылҕалааҕынан, тыйыс условиялааҕынан бу аан дойду туристарын уруккуттан даҕаны умсугутар, кэрэхсэтэр. Онтон бу кэнники сылларга дьэ туристар кыайа-хото кэлэр буоллулар. Ол курдук бу соторутааҕыта Саудовскай Аравияттан Амантан сыалай бөлөх кытта кэлэ сырытта. Төһө эрэ тоҥон бардылар. Батта. Бааллар. Бу тымныыларга ровно дьэ кэлэһэдьибиттэр эбит онуттан баалларын хуохтарын билбэппин тоҥмуттарын тоҥмотохторун эмиэ билигин көрүөххэ. Тёрдан кыраадыс итии дойдуттан көтөн кэлээт, тёрдан кыраадыстаах тымныы Сахабыт сирин тыйыс салгынын эҕэрийэн уолаттар бэркэ диэн соһуйан сөҕөн тураллар. Мин Саха сиригэр иккис сырыым. Маҥнайгы сырыыбар эмиэ кыһын кэлэ сылдьыбытым. Улаханнык соһуйан турардаахпын. Олус итии дойдуттан сылдьар буоламмын, дьонум дьиктиргээччилэр. Тоҕо Сибииргэ, Саха сиригэр бара сатыырбын. Эрээри, бу олоробун дии. Ыраах сиртэн сылдьар айанньыттар саха уола доҕордоох буолан эрэх-турах санаалаах хорсуннук кэллибит дииллэр. Евгений Иванов бэйэтэ да айанньыт, сири-дойдуну тэлэһийэ көппүт эр бэрдэ. Былырыын эрэ Саудовскай Аравияҕа тиийэн оннооҕор сыбаайбаҕа күндү ыалдьыт буолан турардаах. Табаарыстарым кэлэ сылдьаллар. Бастатан туран наракаан ити мин чугас табаарыһым. Иллэрэ аһыллаахха кэлэ сылдьыбыта Дьокуускайга. Бу иннинэ биһиги интернет ситимнэригэр билсиспиппит. Аны кэлиэхпин баарабын диэн тылламмыта. Кинини ыҥырбытым. Дьокуускайы көрдөрбүтүм кыһыны кыһыны көрдөрөн туран. Ол кэнниттэн сайын эмиэ табаарыстар кэлэ сылдьыбыттара. Ол кэннэ миигин бэйэлэрин дойдулара ыҥырбыттара. Бу ааспытыл Саудовская Аравия Риядка сылдьыбыппыт. Хавайба сылдьыбытым. Ол бэйэлэрин иһинээҕи ис дойду хайдах олорорун көрөн кэлбитим. Амантан сылдьар блогер уол Харис Ашурейки олунньу тымныытыттан толлубакка Өлүөнэ эбэбитигэр умсан турардаах. Сүрүн сыалын ситиһэн астына кэпсиир. Мин аҕуһантан тахса омук дойдутугар сылдьыбытым. Боруос төһөбүлүүбүн саҥаны билэрбин көрөрбүн. Манна кэлиим сүрүн сыала 4 кыраадыс тымныыга сөтүө буолар. Маннааҕы экстремал, өтүүһүт Николай Софронеевы кытта тэҥҥэ умсан, өссө ордук астынан олоробун. Төһө да аҕыйах күндэ ууга киирдэрбин, этим барыта дьик гыммыта. Хата, доруобуйам тулуйда, онон үчүгэй. Муус саарыстыбатыгар сылдьан, туманнаах Дьокуускайынан дьаарбайан, сахалыы арчыланан, балыктаан, дьону-сэргэни кытта алтыһан, өссө да кэлиэхпит диэн тылларын биэрэн бардылар. Саудовская Аравия, we love you so much. Махтал, таптал, Эрен. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Туристар биһиэхэ кэлэллэрэ төһө Нүргэна? Үчүгэй буллаа диэтэ. Өссө даҕаны кэлэ турдуннар, оларын оттон доруобуйаларын көрдөрүннэр. Оннук билигин парламент илдьитин болҕойуҥ. Үтүө сарданан. Ил Түмэн председателэ Алексей Еремеев салайааччылаах Саха сирин дэлэгээссийэтэ Ростов уобалаһыгар уонна Луганскай Народнай Республикаҕа сырытта. Парламентарийдар олохтоох бэйэни халайыныыны тэрийии, икки таһымнаах тиһик үлэтин уонна нуормалыыр аакталары оҥоруу туһунан кэпсэттилэр. Ростовка дьокутааттар байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөстүлэр, балыыһалары кэрийэн көрдүлэр. Ону сэргэ Луганскай дьокутааттарын, сэрии бэтэрээннэрин кытта көрсөн олоҕу-дьаһаҕы билистилэр, санааларын иһиттилэр. Саха сирэ Донбасс инфраструктуратын, оскуолалары, балыыһалары, оҕо саадтарын, пааркалары чөлүгэр түһэриигэ көхтөөхтүк кыттар. С Якутией мы взаимодействуем уже, наверное, больше двух лет. Вот, и нужно отметить, что именно то расстояние, которое разделяет нас, не имеет никакого значения. Мы иной раз меньше общаемся с теми регионами, кто находится рядом с нами. Вот, как бы, но с якутами мы общаемся очень часто. Это в первую очередь и в части обмена вопросов по местному самоуправлению. Нам есть что взять у, у коллег из Якутии, как бы, ну и, соответственно, учитывая, что мы по второй модели, собственно говоря, по которой мы работали, мы ее оставили. Вот, и естественно, что нам есть что, что рассказать якутам. Ил Дархан иһинэн Олоҥхо национальнай тэрийэр кэмитиэт сэбиэтин мунньаҕа буолла. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта, сүбэ бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков түмсүү чилиэннэрин кытта көрсөн, быйылгы үлэ тутаах түгэннэрин дьүүллэстэ. Мунньах кыттааччылара быйыл Кэбээйигэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын концепциятын, Олоҥхо үһүс уон сылын тэрээһиннэрин дьүүллэстилэр. Итиэннэ культура сылын иитинэн олоҥхону киэҥник тарҕатыы, сырдатыы үлэтин торумнаатылар. Ил Дархан дьаһала тахсыбыта 110 сылы биллэрэргэ диэн уонна кулун тутарга диэри биһиги бу былааны оҥоруохтаахпыт, сүрүннүөхтээхпит. Былааны улуустар бары оҥоруохтаахтар, улуус салалталара чыыстабы былаан оҥостуохтаахтар. Туох бар үөрэх тэрилтэлэрэ итиннэ ити хайысхаҕа эмиэ бу күннэргэ былааннарын түһэрэннэр биһиги кулун тутарга кэмпириэнсийэбитигэр бу былаан тула дьүүллэһиэхтээхпит уонна ылыныахтаахпыт. Дьокутааттар тус көрсүһүүлэрэ тиһигин быспакка ыытылла турар. Дьон-сэргэ норуот итэҕэллээхтэрин кытары сирэй көрсөн кэпсэтэр, биитэр ыйытыытын, туруорсуутун суругунан ыытар. Бу сылга биир ый иһигэр тохсунньу ый көрдөрүүтүнэн 69 сурук киирбит. Былырыын сыл иккис аҥаарыгар 602 сурук кэлбит. Сайаапканы Ил Түмэн саайтыгар биитэр парламент уораҕайыгар тиийэн биэриэххэ сөп. Сайабылыанньаларын, үҥсүүлэрин, этиилэрин биһиэхэ официальнай сайтка интернет приемнанан биэриэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына биһиэхэ электронно через госуслуги ыытыахтарын сөп. Уонна бэйэлэрэ кэлэллэр Дьокуускай куорат Ярославская уулусса 24 дробь 1 диэтигэр 117 кабинетка киирэллэр. Народный депутаттары кытта личный приемҥа эмиэ сайабыление биэриэхтэрин сөп. Сайтпытыгар интернет-приемная диэн бар. Фамилия, имя, отчество, email аадырыспытын ыйабыт, аадырыспытын, телефоммутун уонна адресат талабыт. 70 депутатка кимиэхэ баар сайабылыанньа ыытыахха сөп. Холобур, талабыт Сусоев Александр Владимирович уонна манна бэчээттээн таһаарабыт обращениебытын. Итини сэргэ парламент дьиэтигэр бастакы этээскэ суругунан илдьити анал дьааһыкка уган хаалларыахха сөп. Хоруйу 30 күн иһигэр ыытыахтара. Саха парламенын историятын тутаах кэрчиктэрэ дьоһун үлэлээх дьокутааттары кытары быстыспат ситимнээх. Өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар, норуот олоҕун тупсарыыга улахан өҥөлөөх дьоммут бу сылга үбүлүөйдээх саастарын бэлиэтииллэр. Кулун тутар маҥнайгы күнүгэр судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй диэйэтэл Виталий Николаевич Басыгысов аҕуһун сааһын туолуоҕа. Кини Үл Түмэн төрдүс ыҥырыытын бэрэссэдээтэлэ, профессор, өрөспүүбүлүкэ норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Кини үбүлүөйдээх сааһын көрсө ыллыктаах санаатын сэргиэҕиҥ. Ата олох-дьаһах хайдахтааны хайда да ким эргийбитин иһин дьон эргэ олоҕун тупсара үлэлиэхтээхпит. Ата билигин биһи бэйэбит үлэлээбэппит, оҕолорбут үлэлииллэрин, кинилэр үлэлииллэрин Онно көмөлөһүөхтээхпит. Уонна оттон бэйэбит ити мин этэрим курдук мэлэх наһаа тыллай тыллай өспө буолбакка көмө буола сылдьыахха наада. Бэлитиичэскэй уонна судаарыстыбаннай деятель Егор Ларионов үбүлүөйдээх 85 сааһын былырыын ахсынньыга бэлиэтээбиппит. Быйыл кини бэлиэ кэрчигэр аналлаах Олох кырдьыга кинигэтин үһүс тома сүрэхтэннэ. Бу таһаарыы Егор Михайлович тус уопутун көрдөрөр автобиографическай үлэ буолар. Манна улахан уларыйыы кэмигэр өрөспүүбүлүкэҕэ уонна дойдуга буолбут сүрүн түгэннэр тустарынан ахтыылар, толкуйдар, докумуон матырыйааллара киирдилэр. Ити кинигэ бүтэһик кинигэм буолара буолуо. Итиннигэр буоллаҕына интервьюлэр, отчуоттар эрэ бараллар этэ. Билигин буоллаҕына дьэ бу тугу үлэлээбиппин хасыһан, ону булан этнография диэн ким даҕаны мөккүспэт докумуоннартан буламмын бу тугу эппиппин кимнээхтэри кытта араас мунньахтарга, дебаттарга киирсэн тылы-өһү тириэрдии диэн кинилэри кытта дискуссиялаһыы диэн боппуруостар турбуттарын, туох оҥоһуллубутун диэн да барыта көстөн турар. Парламент сонуннарын эһиги Ил Түмэн .ру сайтка ааҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бил олох сотору кэминэн биһиги Арсений Петров кирэһигэр бокса чемпионатын туһунан кэпсэтиэхпит. Дьүрүһүй хомуһум диэн бэртээхэй тэрээһиними буолаары турар, ол туһунан билиэхпит, кэпсэтиэхпит уонна Тулагы Киллэм көхтөөх нэһилиэгин дьоно сэргэтэ бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыттыахтара. Суһал көмөнү оҥоруу бүтүн Россиятааҕы бырайыак туһунан эмиэ бу үтүө сарда биһиги кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбытын күүтэбит. Онутун эһиги илдьиттэргитин күүтэбит, онон суруйаарыҥ. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Түөкүттэр Россия олохтоохторун анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хаччынан өйөбүл көрүллэр диэн албыннаан эрэллэрэ үгүстүк иһиллэр буолла. Чуолаан Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр сөп түбэһиннэрэн бэтэрээннэргэ, бэтэрээннэри өйүүргэ эбэтэр байыаннайдарга көмө харчыны хомуйарга ыҥыраллар. Итиэннэ ас тиэрдэр сулууспа үлэһиттэригэр эрийэн итэҕэлгэ киирэн анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр төлөбүрэ суох ас ыыталларын түгэнэ эмиэ бэлиэтэннэ. Кэбээйи улууһугар суолталаах эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр, салгыы улахан элбэх үлэ ыытыллара былааннанар. Ол курдук Сангаарга аныгы хааччыллыылаах балыыһа аһыллан үлэтин саҕалаата. Бөһүөлэктэ бөһүөлэккэ автоматизированнай гибриднэй энергетическэй комплекс тутулла турар. Арктика синергията телекоммуникационнай инфраструктураны сайыннарыы бөдөҥ бырайыагын көмөтүнэн быйыл Кэбээйи улууһун ыраах сытар Сиэгэн күөл сэлиэнньэтигэр оптоволоконнай сибээс линията тардыллыаҕа. Ааспыт сыл Нам улууһун библиотекардарыгар үтүө түмүктэрдээх, чаҕылхай ситиһиилэрдээх буолла. Үлэ үөһүгэр сылдьар улуус библиотекардара түмсэн үүммүт сыл соруктарын торумнаатылар. Улуччулаах государственнай политическай деятель Илья Винокуров төрөөбүтэ 130 сылыгар тэрээһин төрөөбүт нэһилиэгэр ыытылынна уонна кини аатын сүгэр түмэлгэ экскурсияттан саҕаланна. Бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар дьон бэлиэтэннэ. Намнааҕы киинэммит библиотека ситимигэр 20 филиал баар. Онтон уона өрөспүүбүлүкэ уонна федеральнай таһымнаах буолары ситиспитэ. Намнааҕы киин модельнай библиотека 96 сылтан Николай Рыкунов аатын сүгэр. Кини төрөөбүтэ 90 сылынан «Старт года Рыкунова» биллэрилиннэ. 2024 сылга бу библиотекам Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан аатын сүктэ. Онтон быйыл 2025 сылга модельнай библиотека статуһун ыллым. Маннык көдьүүстээхтик биһи үлэбитин 2026 сыллааҕы үлэбитин саҕалаатыбыт. Оннуттан эрэниэҕи баҕарыллар бу биһиэхэ саҥа тосхоллор саҥа сайдыыга үктэллэр биһигини кэтэһиллэр. Киин куорат бүтүн Россиятааҕы джаз фестивалын ыытыаҕа. Бэстибээли дойду араас регионнарыттан толорооччулары түмүөҕэ. Бэстибээл программатыгар маастар-кылаастар, музыкальнай импровизация, авторскай композициялар сүрэхтэниилэрэ уонна джаз классика буолбут айымньыларынан гала-концерт буолуоҕа. Онтон сүрүн музыкальнай номер Хабаровскайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан уонна Дьокуускайтан сылдьар сборная джаза Дальнего Востока бастыҥ музыканнара сыанаҕа тахсыахтара. Тэрээһин Россияҕа норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар уонна Саха сиригэр култуура сылыгар ананар. Бүтэһик кэмҥэ саха джаз диэн уже аан дойдуга биллэр. Тоҕо диэтэххинэ ол альбоммут таҕыста Чыскырыйдын, онно-манна эти электронный площадкаларга. Биир мастер-класс буолар, эти Дом музыкантов диэн тэрилтэҕэ. Антон Березняк диэн наһаа үчүгэй ударный инструмент оонньуур музыкант. Үчүгэй баайтык барытын кэпсиэ, оҕолорго, студеннарга даҕаны, биһиэхэ даҕаны мастер буллаа дии. Сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, күн доҕоттор, бокса турнира, чемпионата ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Арсентий Петров кэриһигэр бокса чемпионата 16 олунньу 16 күнүттэн саҕаланар. Саха Республикатын бокса федерациятын толорооччу директора Алексей Иванович Индеев ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьоттон буолаары турар чемпионаппыт хаһааҥҥыттан ыытылларый, онутун сиһилик кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр Арсентий Петров туһунан. Онтон бу чемпионаппыт Чурапчыга ыытыллар. 16-тан сүрбэ сүрбэ тыылды. Бу неделя кэлэн неделя. Это бу неделяҕа. Онно биһи былаанныбыт оҕончча кыттааччы. Онно 13 ыйааҥҥа кыттал хайыллар, киселлер. Бу чемпионаппыт алтан ахсыһын ыытыллар. Онно кыайыылаахтар Дальний Востокка, чемпионат Дальний Востокатан тахан биһи республикатын чиэһин көмүскүүллэр. Сүүмэрдээһин курдук буолар буоллаа бастыҥнары талыы диэн де. Оҕолорго. Оһох эр дьоҥҥо 19-тан 34-дөн саасаахтар ыытыллар. 13 ыйааһыҥҥа диэн көрдүбүт иһиттибит де. Ото бу хыл устата уопсайынан хакабыт сиригэр дьэ бу боксаҕа сүрүн болҕомтон ууран тураҥҥыт үгүс тэрээһиннэр буола тураллар эбит ол туһунан кэпсээ. Антон быйыл бу сыл биһиги бокса хайдыбыт хэттэн сыла. Онно анаан сыл устата биһи мероприятие ыытыахтаахтыбыт. Ол конференция научнай өттүнэн, спортивнай өттүнэн, организационнай өттүнэн диye курдук. Онтон тухту историяттан быһа тардан кэпсээдэххэ кылгастык биһи боксабыт хайдыбытта биһон алтаһылаахха хахайныгар именно Онтон биһиги аан дойдубутугар биһон аан дойду СССР чемпионата хүббэ алтаһылаах хайабыта ыытылыбыта бастыка онтон отуччаҕынан хахайригэр бокса бастакы чемпионат ыытыллан ол аттаҕынан точка курдук буолан Бэрдьигэстээххэ, Ньурбаҕа, Горнайга бокс били энтузиастара боксаны хайык сайыннарын хаҕалаабыттара. Онтон биһон хэтте аллаха Биосетталлаха Хахайрин онна Бурятия, Магадан били товарищескай товарищескай көрсүһүү буолан ыытыллыбыта. Онтон биохон тоҕус сыллаахха, тыһыынча тоҕус биохон тоҕус сыллаахха биһиги Хахайрбит сборная Дальнего Востока иккис миэстэ ылан первенство России кыттаах кыттыбыттара. Онтон хаамый били бастыгы мастер спорта 1906 сыллаахха Артем Никифоров диэн бастакы мастер спорта тугунан барын толорон турар. Ото быйылгы чемпионат туһунан дии Чурапчыга буолар диэтит. Онутон хыллата сирдэри уларыйа турар дуу биитэр наар Чурапчыга. Уларыйа турар. Дигина бастыгынан Дьокуускай куоракка былааннаабыппыт. Ону Чурапчыла бэйэрэ заявка берин били ананан бэригэр ылыммыттара. Чемпионат ыытабыт диэн. Оттон ыытарга условия эм барыта баар. Ыытарга ааспыт туохха мунньахха тахажыбыт уставной иккилерин аттыгар ити Степан Анатольевич тугунан под руководством ехаду. Ыҥырыытынан. Ыҥырыытынан. Үчүгэй бастакы совещание буппут, онтон күүстээх бэлэмнэнии буола турар. Бүгүн мандатнай комиссия болар, онно көстүөҕэ. Хасыҥҥаттан күрэхтиилэр хаалаллар. Дьэ, дьүүллүүр сүбэ хастааба хайдах? Ото судьялар республикаттан бартан кэлэллэр. Дьокуускайтан, чугас сытар улуустартан уонна Чурапчылартан эмэ баар буолуохтара. Сөп. Бокса федерациятын ники былаана? Боксаны хайыннарыы бу. Тренерскай составпытын били квалификациятын үрдэтии, судьяларбыт кеннерин эмиэ үрдэтии. Онно Оттон билин биһи основной тохпут диэн хыалбыт харуппут диэн бу хылбытын үчүгэй кытыахпыт наада, юбилейбытын. Онно таһынан били оҕо оҕо спордун күүскэ айыннарыахпын наада. Инники резервпытын көрөр гына. Тоҕолор билин хин дьарыктаналлар дии. Бааллар. Киин да куоракка, то киин куоракка холобура мин көрөрбүнэн бааллар, холобура условия баар дии. Ато улуустарынан секциялар игин бааллар. Отон тренердер тренердеринэн үчүйдө хааччыы буолуохтаах буолуо. Чөчүү спортсменнар Ну курдук олин олин биһэме били биир сылбыт сүрүн сылбыт диэн тренердер квалификацияларын үрдэтии сылайа. Ото тренердер баалар биһиэхэ. Бааллар. Хааччыллаллар. Үөрэхтээх аналда. Да. Отон ханна эмит көрдөрүөхтэрэ дуу, иһитиннэриэхтэрэ дуу, билин көрөөччүлэр битирин ыры курдук этиэххэ буолла. Чемпионаты. Чемпионаты онтон Чурапчыга НВГ филиала кини көнө Устуоға сюжет. Устуоға сюжет. Антон прямой эфир диэн. Онтон бэйбит диэн көрөр баппыт диэн. Онно күндүк. Местигер. Ким бағалаахтар Чурапчыда кэлэн кэлиэхтэрин хэпэҕэ киириитэ босхо. 16-тан спортивный комплекс Сафронова диэн Сүрбэҕэ диэри олунньу 16-тан сүрбэһис күнүгэр диэри оччотугар дьэ бу чемпионаты көрүөххэ кэтиэххэ сөп. Махтал. Махтал. Хотугулуу Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтугар саҥа юлаах энциклопедия үрэхтэн таҕыста. Бу манна биһиги биир дэлэхпит сырытта. Көрүөххэ. Саха Республикатын судаарственнай тылга программатын өйөбүлүнэн саха уран тылын эйгэтигэр умсулҕаннаах айан диэн ойуулаах кинигэ сүрэхтэнэн таҕыста. Энциклопедия саха тылын, култууратын, устуоруйатын уонна сүрүннээн литературатын сырдатар аналлаах. Кинигэҕэ киирбит матырыйааллары барытын уратытык, аныгылыы көрүүлээх ааҕааччыларга сөп түбэһиннэрэн оҥордубут диэн бырайыак ааптара Валентина Григорьевна Семенова кэпсээтэ. Бу кинигэбитигэр саха литературатын төрүттээччилэргэ болҕомтобутун уурдубут уонна кинилэр айар үлэлэрин атын өттүттэн көрөргө кыһалынныбыт. Сонун өттүттэн Онон оттон бу кинигэҕэ халаата элбэх баа буоллаадьы. Уонна биһи дипломнай үлэлэри, курсовой үлэлэри, эмиэ хоруйбут оҕолорбут үлэлэрин эмиэ туһаннабыт бу кинигэ. Онон хадара этэ эдэр дьон үлэлэрэ эмиэ баар буолан, эдэр дьон сэргэх көрүүлэринэн отто биһи кинигэбит байда. Уонна бу кинигэҕэ этиллибитин курдук эми учууталлар даҕаны, учуонайдар даҕаны, үрдүк үөрэх кыһатын үлэһиттэрэ уонна устудьуоннар кытыннылар. 11 киһи састааптаах хамаанда кыра бириэмэ иһигэр информацияны хомуйан, кинигэни таҥан, ойуулаан-бичиктээн бэрт таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлээтилэр. Бырайыакка устудьуоннар кыттыыны ылбыттара кэрэхсэтэр, онтон кинигэ таҥааччыта Саргылана Владимировна Петрова бастакы улахан үлэм таһаарыылаахтык түмүктэммититтэн үөрэбин диэн санаатын үллэһиннэ. Бу проекка миэхэ Валентина Григорьевна тахсыбыта. Маннык кинигэ оҥороору гынабыт диэн. Онно миэхэ эмиэ бу бэйэбэр бастакы улахан толколонуум буолар диэбит курдук. Уонна өссө эбиитин онлайн диэн маннык тас ыраахтан олорон үлэлээһин буолар. Тол да буоллар бастаан хайда долгуйбутум. Ыарахан улахан халыҥ эппиэтинэстээх баҕайы игин диэммин. Онтон үлэлээн истэххэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххан испитэ. Кыыс учуутал уолтан көҥүллэтэн, чыычаах ойуулаах испиискэ хаатын ылан барар. Бу ханнык айымньыттан быһа тардыыный? Биллэн турар, бу быһа тардыы Амма Аччыгыйын мото кэпсээниттэн буолар. Бу маннык курдук энциклопедиябыт иһигэр араас ыйытыктар бааллар, ону тэҥэ оонньуулары эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Чахчы сааһыттан тутулуга суох эдэриттэн эмэнигэр тиийэ остуолга уура сылдьан ааҕарга-көрөргө, киэҥ билиини ыларга табыгастаах кинигэ буолан тахсыбытын хас биирдии ыалдьыт сэргии, махтана иһиттэ. Күндү дьоммут сэҥээриэхтэрэ диэн биһи сүрдээн диэн эрэнэбит. Бу кинигэ биһиги библиотекаларбытынан тарҕаныаҕа диэн этиэххэ наада. Онно биһи туттарыахпыт. Тоҕо даҕаны дьон-сэргэ библиотека сылдьан бу хаҥа тахсыбыт кинигэни дуоһуйан туран, тон биһирээн туран көрө-истиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Тоҕо даҕаны билиҥҥи кэмҥэ биһиги бэйэбит тылбытын-өспүтүн бу саха буоларбыт быһыытынан тарҕаппатахпытына уонна умсугуйан туран саха литературатын суругун-бичигин историятын үөрэппэтэхпитинэ, биһиэхэ ким даҕаны кэлэн үөрэтиэ суоҕа. Саха тылын этигэн кэрэтин, литература эриэккэһин дьиктитин эйгэтигэр хас биирдиибит умсулҕаннаах айаныгар турунуо турдаҕа. Айна Егорова Власьева, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэни кэрэхсии түүнү үксэтэ сылдьыаҕыҥ. Оттон билигин култуура сылын сүрүн сыалынан биллэн турар бу сыл устата норуот култуурнай нэһилиэстибэтин харыстааһын үйэтитии буолар. Онтон түгэн кэрэһитэ биэриигэ бүгүн Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча тыйаатырыгар тиийэ сылдьыаҕыҥ, көрүөххэ. Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, мин аатым Марина Винокурова, Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин түмүүгэ уонна экспертизаҕа сүрүн методиһабын. Быйыл Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча драм театра тэриллибитэ 135 сылын үрдүк таһымҥа бэлиэтиир. Саха сирин сайдыытыгар театральнай искусство сүҥкэн кылаатын 1860 сылтан бастакы нуучча үөрэхтээхтэрин музыканы уонна литератураны таптааччылар куруһуоктарыттан саҕаламмыт. Ол курдук, 1891 сыл ыам ыйыгар Российская империя ис дьыалаҕа министрин бигэргэтиитинэн драматическай искусство бэйэтин үлэтин саҕалыыр. 1908 сыллаахха театрга анаан бирикээсчиттэр кулууптара тутуллар, Дьиэ-уот эргэрэн, уоттаах сэрии буола турар кэмигэр театральнай искусствоны норуот өйөөн 450 миэстэлээх нуучча театра тутуллар уонна бастакы актерскай студия арыллар. Сэбиэскэй кэмҥэ манна Красноярскайтан, Владивостоктан кэлэн анал театральнай курсуоктарга үөрэтэн бараллара. Эдэр артыыстар Москватааҕы художественнай академическай театр устуудьуйатын бүтэрэн кэлэллэрэ, Саха сирин сөбүлээн, олохсуйан да хаалбыттар бааллар. 1956 сыллаахха Нуучча театрын Константин Ануфриев салайар, кэнники Саха СССР народнай артыыһа буолар. 1957 сыллаахха билигин үлэлии турар таас тутуллаах саҥа таас дьиэҕэ артыыстар үөрэ-көтө олох үөһүгэр киирэллэр. Ити кэмтэн сэрии кыттыылаахтара РСФСР народнай артыыстара Валентин Антонов уонна Нина Константинова үлэлээн ааһаллар. Кинилэр үтүө суолларынан норуот артыыстара Александр Кузнецов, Борис Пинков, Станислав Карпан, Владимир Павлов, Валентин Макаров уонна да туттар үтүө суобастаахтык көрөөччү биһирэбилин ылаллар. 1980 сыллаахха Нуучча драматическай театра Бочуот знага уордьанынан наҕараадаланар. Ити кэмҥэ номнуо тыйаатыр директорынан Александр Ломако үлэлии сылдьара, репертуарга анаан күнүскү остуоруйалар Нуучча улуу суруйааччыларын айымньыларынан «Трамвай желания», «Дедушкин сон», «Дети Арбата» уонна да атын испиктээкиллэр турбуттара. Нуучча норуотун улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча государственнай академическай театрын Иван Иванович Подонницын салайар кэмигэр улахан үөрүүлээх үбүлүөйүн тэрийбитэ. Саха сирин театральнай искусствотын деятеллэрэ кыттыыны ылбыттара, президент Михаил Ефимович Николаев үрдүкү наҕараадалары туттартаабыта. Күн бүгүн театр режиссердара нуучча классикатын араас айымньыларынан репортаждарын хаҥаталлар. Олоҥхо дойдутун күннэригэр Москва, Санкт-Петербург куораттарга ситиһиилээхтик сылдьан кэлэллэр. Эһиги көрдүгүт түгэн кэрһитэ биэриини Саха сирин устуоруйатын биһигини кытта үөрэтин, сэҥээрин, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Хака судаарыстыбаннай циркатыгар эдэр талааннары арыйар Арктик цирк диэн ааттаах студия отуттан тахса сыл устата таһаарыылаахтык үлэлии турар. Искусствоҕа саҥа ааттары хандаардар сиргэ биһиги биир идэлээхтэрбит диэн ыалдьыттаатылар. Биэһин оҕо, биэс уһуйааччы тохтоло суох күүстээх дьарыктар. Циркэ биир киэҥ хоһо 1995 сылтан саҕалаан бу көстүүнү бэйэтигэр иҥэринэн турдаҕа. Салайааччы Марианна Еремеева кэпсииринэн, Арктик цирк устуудьуйаттан кынаттанан тахсыбыт талааннар салгыы Кытайга үөрэнэннэр, тарбахха баттанар исписэлиис буоланнар, күн бүгүн хотугу эргимтэ соҕотох циркэтигэр тэтимнээхтик үлэлии сылдьаллар. Аҥаардас билигин алта оҕо Пекин куоракка үөрэнэ сылдьаллара устуудьуйа таһымын, ускуустуба сайдыытыгар сүҥкэн оруоллааҕын арылыччы көрдөрөр буолуохтаах. Ото цирк цирк курдук буоллаана хим биир төһө кыалларынан имигэс оҕолору ылаһатыыбыт. Аха, систэрэ имигэс буолуон наада, шпагаттаах буолуохтарын наада, шпагатка уҥа, хаҥас атахтар үчүгэйдик барыан шпагатка олоруохтарын наада уонна физически күстээх буолуохтарын наада. Вот, ол туһугар үлэлэһэбит. Уонна оҕо хайдах тугу баҕарарыттан, физически төһө кыайан уйунарыттан онон көрөммүт нүөмэр оҥоробут. Вот би ыал бу торукпут диэн буллаана нүөмэр оҥоробут. Уонна представлениеларга кыттааһын диэн. Уонна төһө кыалларынан күрэхтэргэ барыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Оҕолор сэттиэлэҕэ иккитэ кэлэн балтараа чаас кэриҥэ дьарыктаналлар. Үксүлэрэ кыра саастарыттан сылдьаллар уонна хайыы үйэ циркэ араас жанрдарын кыайа-хото сатыыллар. Манна акробатика, гимнастика, жонглирование курдук хайысхалары ааттыахха сөп. Валерия Шадрина сэттэ саастааҕар кэлбит уонна үс сыл иһигэр элбэххэ үөрэммит. Кинини кытта сэһэргэһэргэ сананныбыт. Ханнык жанрынан дьарыктанаҕыный? Жонглирование дуу, акробатика? Жонглирование бар, акробатика, воздушная гимнастика, хореография. Онна битте. Итинэн барытынан дьарыктанаҕын да? Универсал эбиккин дьоло. Итинтэн хаамый-хаамый бэйэҕэр чэпчэки диирин ханныгый ити түөрт жанр? Акробатика. Тоҕо буолуй? Онно флягтары үчүгэйдик оҥоробун. Бэйэм без проблем. Фляг диэн тугуй? Ити сальто курдук только илигин муостаҕа ууран. Бу кэннэ дьоруойбут ааттаабыт цирковой хамсаныытын көрдөрдө. Кырдьык, мээнэ киһи ылла да оҥорбот хамсаныыта эбит. Оҕолор бу эйгэни талбыт төрүттэрэ араас буоллаҕа. Холобура, Лилия Сысоева баҕа санаатын ыллыгын батыһан бу устуудьуйаҕа үктэммит. Үгүс туруорууларга көхтөөхтүк кыттан, циркэ эйгэтигэр бастакы хардыыларын эрэллээхтик оҥоро сылдьар кэскиллээх артыыс быһыытынан көһүннэ. 12 месяцев кыттыбытым. Книга чудес. Аны өссө элбэххэ кыттыбытым. Уже Итиннэ тугунан кыттааччыгыны холобура оруолларга арахсаҕыт эбэтэр массовка буолар дуу? Отто хороор массовка буолуохпут эппит. Уонна ханыкара оруолга буолуохпут арахсахпыт эппит. Эн бэйэҥ манна бааран туран кэлбитиҥ да? Тоҕо бу хайысханы талбыккыный? Холобура, худуоһунньук буолуохха эбитэ дии, эбэтэр ырыаһыт дуу, спортсмен дуу, то бу циркэ эйгэтэ бэйэтэ туспа эйгэлээх дии. Отто бу туох бэйэм баҕарарбынан барыахым барытын киилэр киилэргэ тугу эрэ көрдөрүөхпүн иин барбыт. Оҕо эрдэххиттэн циркаҕа дьааччыгын? Көрөөччүм эрэ. Хаамый тугу баҕараҕыный бу куруһуоктан ылыныаххын баҕараҕыный уонна холобура циркаҕа баҕар үлэлиир түгэҥҥэр ханнык жанры талыаҥ этэй? Баҕар воздушная гимнастика дуу, акробатика дуу талыам этэ. Арктик цирк иитиллээччилэрэ сыллата ыытыллар күрэхтэргэ, бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Сылын аайы Дьокуускайга ыытыллар Мамонтенок бэстибээлгэ бастыҥ нүөмэрдэрин көрдөрөннөр, аан дойду көрөөччүтүн кутун-сүрүн туталлар. Сотору кэминэн чуолаан кулун тутарга Кытай Бэйдайхэ куоратыгар үрдүк таһымнаах бэстибээлгэ бараары кынаттарын куурдаллар. Онон эдэр талааннарбыт добун түһүлгэҕэ дойду чиэһин көмүскээри күүстээх бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, Дьүрүһүй хомуһум 2026 сылга күрэс буолаары турар. Оттон биһиэхэ бу тэрээһин туһунан дьэ уонна кыайыылаах кэлэн олорор сөп. Ол курдук аан дойдутааҕы хомус түмэлин киинин быыстапка салаат сэбиэдиссэйэ Туяр Жиркова үтүө сарданан. Уонна Николай Спиридонович Шишигин аатынан Дьүрүһүй хомуһум 2025 сылга күрэс кылаан кыайыылааҕа Леонтий Антонов. Үтүө күннэ. Үтүө сарданан. Дьэрэм, бу күрэспит быйыл эмиэ буолар, күүтүллэр. Хаһан буоларый, онутан хайаапканы биһи биэрэх суохпутун хөп туу, кимнээх кытталларый? Отон билигин даҕаны отто буолуо ый бар, кулун тутар хүрбэ чыһылатыгар буолар. Уонна оттон Бу 2016 сылтан номнуо 11 төгүлүн буолар, оттон бастакынан Николай Спиридонович бэйэтэ төрүттээбит конкурса буолан, оттон кэлин кини аатын биэрэммит, номнуо бэһис сылын кини аатынан ыыта сылдьабыт. Бу конкурска төрүт буолбут ньымаларга олоҕуран оскуола саастаах оҕолор кытталлар. Үс бөлөҕүнэн алын сүһүөх, орто сүһүөх уонна үрдүкү сүһүөх диэн кытталлар. Быйыл уларытыылаахпыт кыракый. Сылын аайыттан тугун эрэ сэргэхситин уларытан иһэбит сөп. Оттон били наар биир буолбатын диэн. Ону булана улахан сүһүөх оҕолорго икки айымньыны толорор диэни быйыл киллэрдибит. Тоҕо диэтэргэ улахан сүһүөххэ таххалларыгар оҕолор арыы сайдан импровизация кыратык баҕар аныгылыы тэтими туттан дуу хайдах дуу айымньыны оҥоруохтарын баҕарар иин буолаллар. Ол иһин ону буоллаҕына тутатына бастаан традиционнайдарын төрүт буолбут ньымалары оттон биһи хаһан даҕаны умнубаппыт илдьэ сылдьабыт. Ол онно оонньуубут уонна иккис айымньылара буоллаҕына импровизационнай диэн оттон бэйэлэрэ таптаабыт приемнарын туһананнар айымньы оҥороннор эрдэ бэлэмнэнэн кэлэннэр кытталлар. Ити биирдиилээн толорууга уонна бөлөҕүнэн толорууга улахан оҕолорбутугар оннук диэн уларытыы киллэрэн турабыт быйыл. Арыйда уустугурбут. Уустугурдан биэрдибит аһаа. Оттон инникитин буоллаҕына студент буолар оҕолор итини биһиги үрдүкү сүһүөх кылааспыт оҕолоро холобура бу былырыын Леонтий кыттан баран билигин домнуо кэлэн студенны сылдьар буолла дии. Онон инники суолга тахалларыгар, устудьуоннуулларыгар эмиэ биир бэлэмнэнии, маннык ыырдарын кэҥэтии курдук буолар. Уонна быйыл буоллаҕына буолар сирбит музыкальный Марк Николаевич Жирков атынан музыкальный колледжка буолуоҕа ыытыллыаҕа. Онон оттон хайаапкалары күүтэбит, оскуола оҕолоруттан биһиэхэ сылын аайы араас улуустартан барытыттан, холобура Верхоянскайтан, Абыйтан тиийэ кэлэннэр кытталлар, Миннэйттэн кэлэн сылын аайы кыттааччылар. Ити курдук оттон республикабыт араас муннуктарыттан оттон эдэр оскуола саастаах үүнэн эрэр ыччаттарбытын күүтэбит. Олус үчүгэй. Ото Леонтий былырыын ити Верхоянскайтан кэлэн кыттыбыт эбиккин. Уонна тон кэлэргэр өссө атын оҕолору үөрэтэҥҥин ди проездкын кытта оҥостубут диэн манна Туйаара кэпсээтэ. Дьара истиэххэ Леонтий кэпсээ уһуйааччыҥ кимий? Мин уһуйааччым Айталина Юрьевна Заборовская буолар. Бу Баатаҕайдааҕы музыкальнай оҕолорго уһуйааччы буолар, фольклор өттүнэн үөрэтэр. Ата бу күрэскэ кытын кыттаргын билэн бараҥҥын ити проездкын холобура хомуйан хаалаабытын да? Мин аан маҥнай тохпун проездпын аан маҥнайгы хомуйбутум. Мин быйыл бу туохха кытта кэлиэхтээхпин, кыттыахтаахпын диэн мин хомуйан хаҕалаабытым. Ол кэннэ учууталым бу бачча күннэргэ буолар манна билет ыларбыт диэбиттэр онно ылбыппыт биһи. Үөһээ Дьааҥыттан төһөнүй проезд сыаната? Тон Үөһээ Дьааҥыттан мин субсидиялааҕы ылбытым. Субсидия тоох 15 игин буолар, 10 игин. Ону мастер-класс курдук хойоотун да? Бу хас да күннээх, үс күннээх буолуон сөп. Или түөрт күннээх нэһилиэктэринэн сылдьаммын үөрпүтүм. Улахан дьону уонна оҕолору. Дьэ уонна кылаан кыайылаах буоллум. Ситиһи көтөллөөх. Уонна Мээнэ мунньуотаҕа бикин. Остудьуонну ыһыдьаҕан билигин намнуо дьэ. Билигин буллаана культура колледжа үөрэнэ сылдьабын. Эхата бастакы курсун устудьуона. Дьэрем Леонтьевын та бутуй хассарда биһи көрөччөр битигир. Хомус жүрүскэ тыыһын. Хомуһуҥ да ураты тэбэтэбит. Көдөрөм. Аха. Ити аха ту ханнааҕы хомуһуй? Бу буллаана Иннокентий Готовцев хомуһа. Хотой туохтаах. Аха, хотой уруһуйдаах. Онон тыһын Дьэ. Дьэрэ дьүрүһүй хомуһум 2025 кыйылааҕа Леонтий Антонов толорутугар иһиттибит. Чахчы кыйылаах. Онон дьэ кыттыылаахтары быйылгы кыттааччылары ыҥырабыт. Ханна ыыталлар хайаапкалары? Хайаапканы оттон анал Яндекс формаҕа ыыталлар. Ону балаһыанньаларга биһиги сайтпытыгар иин барыта таххан турар. Онтон киирэннэр көрөннөр ол онно ыытыахтарын сөп. Кулун тутар 15 чыһылатыгар диэри тутабыт. Хомус түмэлин сайтыгар. Хомус түмэлин сайтыгар. Хомус түмэлин сайтыгар киирэн көрөннөр кулун тутар 15 чыһылатыгар диэри ыыталлар. Махтал. Кэпсээбиккитигэр Леонтийга ситиһини баҕарабыт. Олох барыта. Кэрэ буоллун. Онон күүтэбиттэн дьэ. Айыыларбыт арчылаан көмөлөстүннэр күүс-сэниэ биэрдиннэр үүммүт күҥҥэ уонна эрэниэххэ барыта хатанар, барыта кыаллар диэн тылларынан сиэттэрэн саҥа күммүтүн саҕалыыбыт. Оннук кыраттан даҕаны үөрэ-көтө сылдьыахха, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүөххэ уонна истиҥ сыһыаны уонна үөрүүнү-көтүүнү хас биирдии киһиэхэ бэлэхтии сылдьыахха дии. Оччотугар отто күммүт даҕаны табыллыа, ситиһии да кэлиэ уонна оттон кыракый үөрүүлэр табыллыылар эмиэ баар буолуннар. Отон механабар били киһи олоруохтаах сүрдээх сүйдүк маны холкуту хайта наһаа гылыйбакка олох барыта маны били астык уна кэрэ били маны идеалгын хатардыспакка ди күннээҕиннэн аажо аажо ди курдук олох кыра кыйыылар да буоллун Оннук Баар буоллахтарына Онутун хассын бэҕэһээ диэн буолбакка бүгүҥҥү бу буола турарга кырдьык баарга баар буолуохха диэн этии бар дии. Онон биһи эмиэ күндү көрөөччүлэрбитигэр оннугу баҕарабыт. Биир доҕорум мэлдьи күүтэр маны хаһан сайын буоларый диир, хайын буоллаҕына хаһан кыһын буоларый. Били манаар күүттэ күүт буолар һэ. Понедельник хаҕалыннаана хаһан бээтинсэ буоларый. Оннук буолуохтаах. Бүгүн онно манна, билигин онно манна буолуохтаах. Онон хайыбыт хаан тоҕус буолар хаҥа күн бүтэн бу анятым Күммүтүн олохпутун сыаналыыбыт барыта үчүгэй буоллун сөп билигин күн дьыл туруга Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сүрбэ 4 градус тымныы, илин эҥэр сүрбэ, соҕуруу улуустарга 14, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 4, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 2 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 14, Халыман дигэр улуустарга уонна Дьааҥыга 36, Хотугулуу арҕаа улуустарга 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска үрбэ 4 градус тымныы этэ. Күнүс сыта куораппытыгар хотугулуу арҕааттан 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка температура үрбэ 4 градус тымныы уонна хаардыаҕа киин куораппытыгар. Бу көбөрөгүтүгэр үтүө күнү баҕарабыт, суоппар доҕотторго айаҥҥыт сырыыгыт табылыннын, күөх уоттыктын, этэҥҥэ эрэ буолуохтун. Үйэлээх көлөнү баҕарабыт. Оннук билигин хонуннарбытын көрөбүт. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө астадын. Россия уонна Кытай кардыларыгар пандемия кэнниттэн аан бастаан пассажирскай поезд сырыытын сөргүттүөҕэ. Сырыы Забайкальскай Манчжурия хайысханнан ыытыллыаҕа. Поездтар нэдиэлэҕэ иккитэ айанныахтара. Билиэт атыыга сотору кэминэн тахсыаҕа, онтон иннигитин поезд барыан 60 суукка иннинэ билиэт атыылаһыахха сөп буолуоҕа. Арассыыйа тимир суоллара иһитиннэрбитинэн, ааспыт сыл балаҕан ыйын 15 күнүттэн Кытай Россия гражданнарыгар визата суох эрэсиими киллэрбитинэн үлэ тутула түргэтээн сырыы олохтонно. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрөр бырагыраама тутулун билсэр соруктаах бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников мунньах ыытта. Мунньахха үлэҕэ киирэ илик 18 дьиэттэн 11 объект тутуутун көрдүлэр. Объектар бэлэм буолуулара 90% кэриҥэ. Ол да буоллар графиктан хаалыы баар. Ону сэргэ дьиэни туттарыы күнүн көһөрүү кытта көстөр. Дмитрий Садовников бэдэрээттии тэрилтэлэргэ дьиэ туттарылларын болдьоҕун кэспэккэ, объектары сотору кэминэн туттарарга үлэ тэтимин түргэтитэр соргу туруорда. Амма улууһун дьаһалтата Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт салалтатын кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ кадры национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар дьарыктаах буолуу кииннэригэр биир кэлим саҥардыы үлэлэрин тула кэпсэттилэр. Үлэ ырыынагын салайыы уонна кадры национальнай бырайыактар чэрчилэринэн ааспыт сылтан өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кииннэрэ биир кэлим саҥардыы үлэтэ барар. Манна тэрилтэ бары аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир өрөмүөн үлэлэрэ барыахтара эбэтэр туспа модуль дьиэтэ туруоҕа. Ол курдук 2026-27 сылларга уопсайа 16 киини саҥардыахтара. Былаан быһыытынан быйылгы дьылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үс киин Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма улууһугар тутуллуохтара. Аммаҕа кэлэммит бу дьаһалтаны кытта кэпсэтэн сир учаастагын быһаарсан уонна модульнай ол дьиэбит иэнин Оны хайдах булуохтааҕын туһунан кэпсэтии, оннуттан ЖКХ-лар, электроэнергиялар, интернет игин бар доступный отон саҥа көстүүлээх офисный дьиэ барыта ситэриллибит буолуохтаах. Оннуттан саҥа туох оборудование, компьютербыт, интернет сибээспитин барыта олох четко үлэлиэхтээх. Быйыл 69 төгүлүн үтүө көскө кубулуйбут дьону-сэргэни түмэр соҕомоҕолуур соруктаах Бэйэ Хаҥалас улууһугар Василий Степанов аатынан култуура уонна спорт эстибиэтитин алгыстаах айана саҕаланна. Улууска тиһигин быспакка ыытыллар сүрүн хамсааһын быйыл саха саргытын салайсыаҕыҥ, эйэлээх олоҕу түстүөҕүҥ диэн санааннан салайтаран ыытыллыаҕа. Успуорка, оһуохайга уус-уран көрүү кэнсиэригэр уонна уус-уран маастардар быыстапкатыгар улуус дьоно-сэргэтэ түмсүөхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ састааба быһаарыллан бөлөхтөрүнэн арахсан нэһилиэктэринэн айан саҕаланна. Үгэс курдук, оттон үс бөлөҕүнэн улахан, орто уонна кыра нэһилиэктэрбитигэр биэстии-алталыы киһилээх дьүүллүүр сүбэ айаннаан тиийэн үлэлэрэ хамнастара ыытыллыаҕа. Быйыл эмиэ спорт уон көрүҥэр күрэхтэһии уонна культура хайысхатыгар оһуохайы көрүү буолуоҕа уонна киэһэ өттүгэр уус-уран самодеятельность кэнсиэрэ. Норуот талааннаахтарын быыстапкаларын Мэҥэ Уус диэн улахан тэрээһиммит иитинэн киллэрэн улууспут киинигэр Аллараа Бэстээххэ Парус спорт уораҕайыгар ыытары былаанныыбыт. Россия олохтоохторо муус устар маҥнайгы күнүттэн паспортан ураты суоппар дастыбырыанньатынан эбэтэр госуслугаҕа баар дааннайдарынан гостиницаларга олохсуйуохтарын сөп буолар. 14 саастарыгар диэри оҕолор төрөөбүт туоһу суругунан, ону тэҥэ төрөппүттэрин эбэтэр арыаллыыр киһи докумуоннарынан нотариальнай сөбүлэһиилээх олоруохтарын сөп. Уларыйыы бырабыытыстыба ааспыт сыллааҕы сэтинньи 27 күнүгэр тахсыбыт уурааҕар олоҕуран 2032 сыл кулун тутарга диэри үлэлиэҕэ. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн болуҥ. Үтүө хасырданан барыгытын эҕэрдэлиибин, кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан. Онното баҕарыам этэ чугас дьоммор, доҕотторбор, сахам дьонугар этэҥҥэ сылдьын, доруобай буолун, бары кэрэни. Үтүө күнүнэн мин дьүөгэбэр Айлитаҕа үчүгэй күнү баҕарабын, таптыыбын, сыллыыбын, күүскэ-күүскэ кууһабын. Эҕэрдэлиибин, барыта этэҥҥэ, барыта үчүгэй, үчүгэй баран иһин, чокко буола короче. Үтүө күнүнэн барыгытын бу ситиһиилээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ барыгытыгар үчүгэй үлэни, доруобуйаны уонна дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр таптыыбын диэ этэ сылдьыт. Чугас дьоннорбун, дьүөгэлэрбин, Хаҥаластан сылдьар чугас, чугас аймахтарбын эҕэрдэлиибин. Үтүө сарсыарданан барыгытын бу күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна үчүгэй бу күҥҥүтүн атаарын. Үтүө сарсыарданан мин ийэбин, аҕабын, убайдарбын эҕэрдэлиэм этэ хаҥа күннэн. Дьолу-соргуну уонна онно үттэ дьолу. Тапталаах доҕотторбун, подругаларбын үмүт үтүө күннэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй күнэ желайдыбын. Күндү чугас дьоннорбун хаҥа күн үүммүтүн эҕэрдэлиибин. Ийэбин Жанна Прокопьевнаны, аҕабын Яков Яковлевичи, онно эмиэ биир чугас киһибин Екатерина Николаевнаны. Күҥҥүт үчүгэйдик саҕаланнын. Күҥҥүт чахчы үчүгэйдик хаҕаланнын, биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Күндү доҕоттор, үтүөнү, сырдыгы кэрэни эрэ баҕарабыт. Уонна баҕар бэйэҕит билэр дьоҥҥутун иин көрбүт буоллаххытына дьэ суруйаарыҥ уонна тун өскө маннык камералаах иин тыыртааларга сылдьар буоллахпытына баһаалыста маннык уһуллаары наһаа үчүгэй саҥа күн республика бүттүүнэ барда эһигини көрөр уонна инник үчүй үтүө тылларынан кынаттанан биһиги күммүтүн саҕалыыбыт. Ааспыкка иин көрбүтүм дии куотан иһэргин камераттан. Оннук иин куотаайаххыт диэн. Оннук иин куотуман. Оттон остеопороз диэн судургутук эттэххэ уҥуох чарааһырыыта диэн буолар. Онтон уҥуох чарааһыран структурата уларыйан кэбириир, онтон кэбирээбит уҥуох биллэн турар, сотору-сотору тостор кутталланар. Сэрэхтээх. Онтон тостон ыарахан турукка тириэрдиэн сөп, онон дьэ көрүөххэ. Медицинскэйдэ эттэххэ икки улахан причина баар буолар сөп. Модифицируемай уонна не модифицируемай диэн. Не модифицируемай диэн була биһи хатан дьайбаппыт, хатан уларыппаппыт. Улаата буоллаҕына холобур генетикаҕа биһэтэн дьайбаппыт, наследственнай бэриллиэн сөп, гормональнай ыарыылар баар буолуохтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына ревматологическай ыарыылар буолуохтарын сөп. Холобур ревматоидная артерия деген диэн сөп. Онно модифицируемай диэн баар сөп. Онно биһи дьайабыт, уларытабыт. Онно кииссэр холобур киһи олоҕо дьаһаҕа. Киһи эдэр саһаттан, эбэтэр бу саастаах да киһи да буоллун, табахтыыр, аһыы утах иһэр, аргылыыр буоллаҕына, ол риск развитие остеопороза үрдүүр буоллаҕа дии. Киһи аһылыктан олох улахан тутулуктаах сөп. Киһи аһылыга куһаҕан буоллаҕына, холобур, неполноценное питание буоллаҕына, эмиэ риск остеопороза үрдүүр сөп. Эбиитин буоллаҕына физическая активность диэн сөп. Киһи дьарыктаммат физическая активность бииргэ олорор буоллаҕына, эмиэ киһи уҥуоҕа кытааппат буоллаҕа дии, боростуойдук эттэххэ. Киһи ханнык эмтэри иһэрин контроллуохха наада үчүгэйдик. Гормональнай эмтэр, холобур, киһи ревматоидный артриттаах буоллаҕына, наар гормональнай эмкэ олорор буоллаҕа дии. Ол гормональнай эмтэрбит киһи уҥуоҕуттан кальций суураллан хайыыр остеопорозка тириэрдиэн сөп. Саха сирин олохтоохторо эндемичнэй сиргэ олоробут. Ол аата буоллаҕына күммүт күҥҥэ кыратык көстөбүт. Кыһын устата туман анныгар кыһыммыт уһун, сайыммыт кылгас буолан күҥҥэ улаханы көстүбэппит. Витамин Д олох кыра буолар саха дьоннорго. Особенно бile сүрүн дьон хастаах дьоннор киирсэллэр сөп. Остеопороз профилактика эдэр хаспытыттан саҕаланар. Үксүн дьахтар аймах чааһыгар барар. Тоҕо диэтэр төрдөн биэс биоһун саастарыттан климакс саҕаланар. Ол онно улахан гормональный нарушение буолар, уонна улахан риск үрдээн тахсар сөп. Сүбэлиэм этэ бастатан туран аһылыкка улахан хонтуруол ууруохха наада. Тоҕо диэтэр саастаах киһи уопсайынан аппетита игин мөлтүүр дии. Улахан кальций уонна витамин Д составтаах продукталар хиихатыахха наада сөп. Ол онно балык киирсэр, үрүҥ астар киирсэллэр. Холобур, үүт, сүөгэй, творог киирсэр. Эбиитин буоллаҕына быар, кыһыл эт эмиэ киирсэллэр сөп. Иккиһинэн буоллаҕына физическая активность, киһи хамсаныахтаах, этин-сииҥин наар бile тонуска дьаһдьыахтаах, нууччалыы эттэххэ. Минимум 150 мүнүүтэ нэдиэлэҕэ барыахтаах хамсаныытыгар. Аастаах киһиэхэ эбии бэйэм сүбэлиэм этэ, күн аайы 10-15 мүнүүтэ дьарыктан зарядкалииригэр, кыракый бile лечебная физкультура оҥороругар. Остеопороз диэн диагнозка турбут буоллаҕына, киһиэхэ, пациеҥҥа биһи бэйэбит таламмыт эмтэнии аныыбыт. Бэйэтэ онно препараттардаахпыт. Эбиитин буоллаҕына ол үрдүнэн, үчүгэйдик аһыырын аһылыгын үрдүнэн витамин Д, кальций эмп бараллар. Пациеннарга дьоҥҥо остеопороз диэн турбут буоллаҕына, биһи бэйэбит специфическай эмп аныыбыт сөп. Бу былырыыҥҥыттан саҕалаан. Күндү көрөөччүлэр, аһылыккытын көрүнэн, хамсанан-имсэнэн, дьарыктанан, чэгиэн буолун, доруобай буолун. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит билигин болҕойуҥ экранбытын көрөбүт, бары телевизорбытын көрөбүт. Ыйытыы. Болҕойон көрөбүт уонна Хас сыыппараны көрөҕүтүй? Хоруйун хоруйун. Тута. Кыратык өр көрүн, маннык эйин ыраастаан көрүн, баҕар хара точканы көрүҥ. Ити биһиги тахсар нүөмэрбитин көрүмэҥ, хартыынаны эрэ көрүн. Хөп. Болҕомтоҕо диэн көрөөччүлэрбит төһө болҕомтолоохтор эбитий диэн ыйытык. Төһө үчүгэй харахтаахтарый уонна? Төһө кыраҕытык табатык көрөллөр эбитий дии, ол ону билиэхпит. Оттон дьэ билигин бу кэнники кэлиҥҥи сылларга өбүгэбит төрүт иһиттэрин сөргүтэн оҥоруу, киэҥник тарҕанан дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Ол курдук Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэр Өбүгэ ситимэ диэн туойдьуттар куруһуктара таһаарылаахтык үлэлии-хамныы турар бу туһунан билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Көмүлүөк оһох тыаһынан угуттаммыт саха балаҕаныгар илии сылааһынан таптайыллыбыт туой оҥоһук арааһа кэчигирэспит. Чурапчы туойуттан ураты кэрэ көстүүлээх саха төрүт иһиттэрин сөргүтэн оҥорон, киэҥ эйгэҕэ тарҕата сылдьар дьоҕус дьарыктаах Төлөй нэһилиэгин олохтооҕо, өбүгэ ситимэ туойдьуттар куруһуктарын салайааччыта Наталья Гуляева буолар. Бастаан оттон аҕыйах киһи этэ. Онтон мин бэйэм кэлин самозанятай буолан бараммын, оттон ол инниттэн даҕаны оһох ылынаммын, бу туой уопсайынан дьайыыта киһиэхэ наһаа үчүгэй уонна именно бу дьиэҕэ олорооччулар кэлэн дьарыктаналларыгар наһаа сөптөөх хайысха эбит диэммин бу ыҥыраммын дьүөгэлэрбин бастаан ыҥыран оҕордук үлэлээн саҕалаабыппыт. Бу бэйэбит туойбутун хайаан даҕаны таһаарыахпытын наада уонна оттон бэйэбит туойбут састааба наһаа үчүгэй эбит диэн диэммит бу нуучча үрэҕин туойунан дьарыктанныбыт. Олохтоох туой буортан саха төрүт иһиттэрин эрэ буолбакка, скульптурнай композициялары, сувенирдары, сахалыы музыкальнай үнстүрүмүөннэри оҥорон араас быыстапкаларга, күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Өбүгэ ситимэ туойдьуттар куруһуоктара төрдүс сылын үлэлиир. Манна барыта аҕыһынтан тахса дьон-сэргэ дьарыктанан, эбии дохуот оҥосторго күннэрин туһалаахтык атаараллар. Бастаан хааланыаҕыттан сылдьабын, наһаа сөбүлүүбүн. Онтон билин бастаан кыра үлэттэн хаалаан бараммын билин улахан көһүйэлэргэ игин оҥорорго холонобун оттон кыралаан бэйэм оҥоһуктарбын кыралаан дьоннорбор, оҕолорбор бэлэхтиибин, кыралаан оттон дохуот киллэринэр курдук атыылыыбын. Онтон хаамай улахан оҥоһум онто көһүйэлэр, көһүйэлэри оҥорбутум. Бэйэм була быһайын оттон Төлөн нэһилиэгин маастара буолбутум. Чурапчы туойуттан чочуллубут үс куту иҥэ сылдьар ураты оҥоһуктар инникитин киэҥ эйгэ хатарханарыгар элбэх былааннаах үлэни торумнууллар. Чурапчыга олохтоох бэйэни оҥорон таһаарыы сылын биллэриллибитэ. Ол хайысхатыгар биһи быйыл эмиэ үрдээх кэккэ былааннар бааллар. Бу арааһынай мастер-класстары кытта тэҥҥэ аны күһүн улахан эми фестиваль оҥоруохпутун былааннаатыбыт. Ону көрбүтүн эмиэттэн билигин Дьокуускайга баар учуонайдары кытта, министиэристибэлэри кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Туойдьуттар куруһуоктара инникитин улахан кыамталаах оһох ылынан эбии сайдан, оҥоһуктарын ахсаанын элбэтэн үлэлиир баҕа санаалаахтар. Бу курдук туой тойугунан ойууламмыт ураты кэрэ оҥоһуктары оҥорор туойдьуттар куруһуоктара салгыы сайда турарыгар баҕарыаҕыҥ. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Төлөй, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит олус элбэх хоруйу тутабыт, үксүн 500 ырбаҕас диэбиттэр. Өссө биирдэ болҕомтолоохтук көрөн эрэ, манна үс эрэ сыыпыра буолбатах, хас даҕаны сыыпыра баар. Манна Балай да элбэх сыыпыра баара. Ойоҕостон, үөһэттэн, аллараттан, кытыыттан Бартыттан маны эргитэ тута дьаҥыт көрүҥ эрэ дьэ күндү Оччоҕуна эһиги таба көрүөххүт. Аха. Оттон биһиги хахабыт сирэ олус диэн кырыһыабай, киэҥ уонна ураты кытаанах тыйыс условияҕа биһиги олоробут. Маныаха элбэх туристар кэлэллэр. Саудовскай Аравияттан бу хотурдааҕыта туристар кытта кэлэ сырыттылар. Онуттан дьэ туох хайдах анаалаах дьаллары көрүөххэ. Тёрдан кыраадыс итии дойдуттан көтөн кэлээт, тёрдан кыраадыстаах тымныы Сахабыт сирин тыйыс салгынын эҕэрийэн уолаттар бэркэ диэн соһуйан, сөҕөн тураллар. Мин Саха сиригэр иккис сырыым. Маҥнайгы сырыыбар эмиэ кыһын кэлэ сылдьыбытым. Улаханнык соһуйан турардаахпын. Олус итии дойдуттан сылдьар буоламмын, дьонум дьиктиргээччилэр. Тоҕо Сибииргэ, Саха сиригэр бара сатыырбын. Эрээри, бу олоробун дьи. Ыраах сиртэн сылдьар айанньыттар саха уола доҕордоох буолан эрэх-турах санаалаах хорсуннук кэллибит дииллэр. Евгений Иванов бэйэтэ да айанньыт, сири-дойдуну тэлэһийэ көппүт эр бэрдэ. Былырыын эрэ Саудовскай Аравияҕа тиийэн оннооҕор сыбаайбаҕа күндү ыалдьыт буолан турардаах. Табаарыстарым кэлэ сылдьаллар. Бастатан туран наракаан ити мин чугас табаарыһым. Иллэрэ аһыллаахха кэлэ сылдьыбыта Дьокуускайга. Бу иннинэ биһиги интернет ситимнэригэр билсиспиппит. Аны кэлиэхпин баарабын диэн тылламмыта. Мин кинини ыҥырбытым. Дьокуускайы көрдөрбүтүм кыһыны, кыһыны көрдөрөн туран. Ол кэнниттэн сайын Эмиэ табаарыстар кэлэ сылдьыбыттара. Ол кэннэ миигин бэйэлэрин дойдулара ыҥырбыттара. Бу ааспытыл Саудовская Аравия Риядка сылдьыбыппыт. Хавайба сылдьыбытым. Ол бэйэлэрин иһинээҕи ис дойду хайдах олорорун көрөн кэлбитим. Амантан сылдьар блогер уол Харис Ашурейки олунньу тымныытыттан толлубакка Өлүөнэ эбэбитигэр умсан турардаах. Сүрүн сыалын ситиһэн астына кэпсиир. Мин аҕуһунтан тахса омук дойдутугар сылдьыбытым. Боруос төһөбүлүүбүн, саҥаны билэрбин көрөрбүн. Манна кэлиим сүрүн сыала 4 кыраадыс тымныыга сөтүө буолар. Маннааҕы экстремал, өтүүһүт Николай Софронеевы кытта тэҥҥэ умсан, өссө ордук астынан олоробун. Төһө да аҕыйах секүндэ ууга киирдэрбин, этим барыта дьик гыммыта. Хата, доруобуйам тулуйда, онон үчүгэй. Муус саарыстыбатыгар сылдьан, туманнаах Дьокуускайынан дьаарбайан, сахалыы арчыланан, балыктаан, дьону-сэргэни кытта алтыһан, өссө да кэлиэхпит диэн тылларын биэрэн бардылар. Саудовская Аравия, we love you so much. Махтал, таптал, Эрен. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит эссе үтүө сарынан суһал көмөнү оҥоруу бүтүн Россиятааҕы проект туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Глобальнай үөрэхтээһин киинэ, гимназия, химия учуутала, суһал көмөнү оҥорууга регионнааҕы чемпионат кыайыылаахтарын салайааччыта Елена Прокопьева уонна глобальнай үөрэхтээһин киинэ, гимназия 11 медицинскэй кылааһын үөрэнээччитэ, Бастакы көмөнү оҥорууга региональнай чемпионат кыайыылааҕа хамаанда хапытаана Айтал Гладкин ыалдьыттыыр үтүө сардан. Үтүө сарданнан биир ураты хайысха дии суһал көмөнү оҥоруу диэҥҥэ оҕолор тута ылсалларыттан дьигэ эппиэтинэстээх буоллаа дии. Онно наада. Онно наадалаах Олоххо. Елена Ильинична таһылыкка үһүс сылын бу оҕолор олох бастакы миэстэттэн түспэккэ сылдьаллар эбит. Биһи хамаандабыт үһүс сылын Саха сиригэр уонна куоракка бастаан турар уонна бу федеральнай всероссийскай күрэххэ баран ситиһилээхтик кыттан кэлбиппит. Сөп. Хас киһи киирэрий бу командаҕа? Командаҕа буолана биэс оҕо киирэр, 14 сааһыттан 17 сааһыгар дылы уонна салайааччы, наставник диэн ааттаах. Хаамыыта хайдах буоларый условията? Хаамыыта буоллаҕына, маҥнайгы түһүмэҕэ буоллаҕына тестирование буолар. Бу буолааны теоретическай билиини тургутан көрүү. Онтон иккис түһүмэх буолана практический навык көрдөрөөһүнэ. Ол эбэтэр буолана холобур манекеҥҥа көрдөрүөххэ бүксүн. Онтон үһүс түһүмэх буоллаҕына ситуационная задача диэн. Ону буоллаҕына холобур туох эрэ суһал туох буолбут, чрезвычайное происшествие буолбут. Онно бу оҕолор бириэмэҕэ көмөнү оҥоруохтаахтар, маҥнайгы көмөнү оҥоруохтаахтар. Хайдах онно оҥоруохтаахтары билэ бастаан хаамыытын билиэхтээхтэр дуу, эбэтэр хайдара качество өттүн көрөллөр дуу? Онно буоллаҕына бу уопсайынан маҥнайгы көмөнү оҥорууга алгоритм диэн бар. Алгоритмы тутуһаллар. Холобур буолана бу бастаан туох буолбутун билиэхтээхтэр. Бэйэлэрин көмүскэниэхтээхтэр бастаан бэйэлэригэр туох даҕаны тон маннык куттал суох буолуохтаах. Онтон бу туох буолбутун быһаара охсон бу киһи тыыннаах дуу, ханнык эчэйиини ылбытый диэн ону түргэмаады быһаара охсуохтаахтар уонна скорая ыҥырыахтаахтар, онтон дьэ маҥнайгы көмө оҥоруохтаахтар. Бу айталлаах медицинскэй кластер дии. Онтон атын холобура кыттааччылар эмиэ медицина сыһыаннаах буоллар дуу? Ох, онно эбэһээт оннук диэн буолбатах. Ким баҕар кыттыан сөп. Баҕалаах оҕо. Айтал дьэһи тугунныгытый сиһилии кэпсээ холбурати алгоритма эмиэ туох эбит буоллаа дии. Бастаан скорая ыҥырабыт, онтон хайыыбытый? Я олох сүрэҕин баттаан киирэн барабыт ту эбэтэр. Ата иһит өттүгүтүгэр хайдах этэй бу туохха? Аан бастаан обстановканы көрүөххэ наада. Эйиэхэ туох да угрожайдай суохтаах. Онтон сознаниятын уонна дыханиятын көрүөххэ наада. Тыынар дуу, тыыммат дуу. Онтон тыыммат буолааллаҕына, сознаниета суох буоллаҕына, скорайга эрийэҕит. Уонна уже көмөлөһөн бараҕыт. Ата эһиэнэ хайдах этэй, туох этэй, холобура балаһынньаҕыт? Балаһыанньабыт штрафной баллар. Штрафной баллар тугу эрэ оҥорботун. Араас эчэйиилээх дьоннор бааллар этэ. Туох эчэйиитэ эһиэнэ? Хайдах болады? Хайдах бастакы кимиэхэ бастакы көмөнү оҥорбуккутуй? Хаана барбыт киһиэхэ холобур. Хаана барбыт киһиэхэ да? Бастаан хайдах гыныахха чоҕуна айтал? Бастаан да. Бастаан обстановканы көрөбүт, туох скорайга эрийэбит. Оны хайаан даҕаны тугу разрешение ыйытыахтаахпыт. Ол киһиттэн? Аха. Тоҕо разрешение батахпытына сатаан көмөлөспөппүт киниэхэ. Разрешение документ толоробут Хо-хо-хо. А көннөрү диэ. Эһиэхэ көмө наада ду диэн ыйытыахтаахыт. Мээнэ ыйытабыт. Баҕар бу киһи эһиги көмөлөһөргүтэ баҕарбата бу. Ото бу кыайбыт оҕолор кинилэр хаамайтын кыайбыт кистэлэҥнэрэ диэн күүстэрэ кыахтара туохха хатар диэхэнигин бэйэҥ халааччы Онтон элбэх бэлэмнэниигэ. Уонна команднай үлэ. Манна теорияны элбэхтэ хатылыахха наада. Теорияны билбэт киһи киһини хатаан быһаабат. Холобурен бу киһи хас тымырдааҕын, хас литр хааннааҕын, бу уҥуоҕун, этин хиинин бартын билиэххэ наада. Онтон уонна практика, элбэх практика. Айтал оччоҕуна олох барыта ити үөрэтиллибитин булуктаан курдук оҥордоххо ити дьонуттан ыйытыгыт барытын холура хайаатыгыт хааны тохтоото онтон скоро кэлэн ыллабыт да түүтү то барыта үчүгэй буоллун биһиги олохпутугар онно кимиэхэ даҕаны бастыыр көмө наатта суох буоллун. Оларын оттон Айталаах маладьыастар олус диэн наада буолуоҕа онно идэн аҕаны быһыытынан араската баһылыан үөрэнэллэрэ буолуо дии. Хас биирдии киһи хатыахтаах маҥнайгы көмөнү оҥорор. Оннук. Махтанабыт. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Түөкүттэр Россия олохтоохторун анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хаччынан өйөбүл көрүллэр диэн албыннаан эрэллэрэ үгүстүк иһиллэр буолла. Чуолаан Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр сөп түбэһиннэрэ бэтэрээннэргэ, бэтэрээннэри өйүүргэ эбэтэр байыаннайдарга көмө харчыны хомуйарга ыҥыраллар. Итиэннэ ас тиэрдэр сулууспа үлэһиттэригэр эрийэн итэҕэлгэ киирэн анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр төлөбүрэ суох ас ыыталларын түгэнэ эмиэ бэлиэтэннэ. Кэбээйи улууһугар суолталаах эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр, салгыы улахан элбэх үлэ ыытыллара былааннанар. Ол курдук Сангаарга аныгы хааччыллыылаах балыыһа аһыллан үлэтин саҕалаата. Бөһүөлэктэ бөһүөлэккэ автоматизированнай гибриднэй энергетическэй комплекс тутулла турар. Арктика синергията телекоммуникационнай инфраструктураны сайыннарыы бөдөҥ бырайыагын көмөтүнэн быйыл Кэбээйи улууһун ыраах сытар Сиэгэн күөл сэлиэнньэтигэр оптоволоконнай сибээс линията тардыллыаҕа. Ааспыт сылынан улууһун библиотекардарыгар үтүө түмүктэрдээх, чаҕылхай ситиһиилэрдээх буолла. Үлэ үөһүгэр сылдьар улуус библиотекардара түмсэн үүммүт сыл соруктарын торумнаатылар. Улуччулаах государственнай политическай деятель Илья Винокуров төрөөбүтэ 130 сылыгар тэрээһин төрөөбүт нэһилиэгэр ыытылынна уонна кини аатын сүгэр түмэлгэ экскурсияттан саҕаланна. Бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар дьон бэлиэтэннэ. Намнааҕы киинэммит библиотека ситимигэр 20 филиал баар. Онтон уона республика уонна федеральнай таһымнаах буолары ситиспитэ. Намнааҕы киин модельнай библиотека 96 сылтан Николай Рыкунов аатын сүгэр. Кини төрөөбүтэ 90 сылынан «Старт года Рыкунова» биллэрилиннэ. 2024 сылга бу библиотекам Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан аатын сүктэ. Онтон быйыл 2025 сылга модельнай библиотека статуһун ыллым. Маннык көдьүүстээхтик биһи үлэбитин 2026 сыллааҕы үлэбитин саҕалаатыбыт. Оннуттан эрэниэҕи баҕарыллар бу биһиэхэ саҥа тосхоллор саҥа сайдыыга үктэллэр биһигини кэтэһэллэр. Киин куорат бүтүн Россиятааҕы джаз фестивалын ыытыаҕа. Бэстибээлэ дойду араас регионнарыттан толорооччулары түмүөҕэ. Бэстибээл программатыгар маастар-кылаастар, музыкальнай импровизация, авторскай композициялар сүрэхтэниилэрэ уонна джаз классика буолбут айымньыларынан гала-концерт буолуоҕа. Онтон сүрүн музыкальнай номер Хабаровскайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан уонна Дьокуускайтан сылдьар сборная джаза Дальнего Востока бастыҥ музыканнара сыанаҕа тахсыахтара. Тэрээһин Россияҕа норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар уонна Саха сиригэр култуура сылыгар ананар. Бүтэһик кэмҥэ саха джаз диэн уже аан дойдуга биллэр. Тоҕо диэтэххинэ ол альбоммут таҕыста Чыскырыйдын, онно-манна эти электронный площадкаларга. Биир мастер-класс буолар, эти Дом музыкантов диэн тэрилтэҕэ. Антон Березняк диэн наһаа үчүгэй ударный инструмент оонньуур музыкант. Үчүгэй баайтык барытын кэпсиэ, оҕолорго, студеннарга даҕаны, биһиэхэ даҕаны мастер буоллаа дии. Сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бүтүстү төгүл үтүө сарынан саҥа күн биэрии Саха телевизионтыгар барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт. Нюргена Батуева эһигини кытта бииргэ баар. Дьэ уонна республикабыт талааннаах дьоннорун биһиги үтүө холобур оҥостор дьоннорбутун кэпсиибит, сырдатабыт. Ото хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын култуураларын институтугар саҥа ойуулаах энциклопедия сүрэхтэнэн таҕыста. Тэрээһиҥҥэ биир идэлээхтэрбит баран көрдүлэр-иһиттилэр, биһиги эмиэ көрүөххэ. Саха Республикатын судаарственнай тылга бырагырааматын өйөбүлүнэн саха уран тылын эйгэтигэр умсулҕаннаах айан диэн ойуулаах кинигэ сүрэхтэнэн таҕыста. Энциклопедия саха тылын, култууратын, устуоруйатын уонна сүрүннээн литературатын сырдатар аналлаах. Кинигэҕэ киирбит матырыйааллары барытын уратытык, аныгылыы көрүүлээх ааҕааччыларга сөп түбэһиннэрэн оҥордубут диэн бырайыак ааптара Валентина Григорьевна Семенова кэпсээтэ. Бу кинигэбитигэр саха литературатын төрүттээччилэргэ болҕомтобутун уурдубут уонна кинилэр айар үлэлэрин атын өттүттэн көрөргө кыһалынныбыт, сонун өттүттэн. Онон оттон бу кинигэҕэ халаата элбэх баа буоллаадьы. Уонна биһи дипломнай үлэлэри, курсовой үлэлэри, эмиэ хоруйбут оҕолорбут үлэлэрин эмиэ туһанныбыт бу кинигэ. Онон хадара этэ эдэр дьон үлэлэрэ эмиэ баар буолан, эдэр дьон сэргэх көрүүлэринэн отто биһи кинигэбит байда. Уонна бу кинигэҕэ этиллибитин курдук эми учууталлар даҕаны, учуонайдар даҕаны, үрдүк үөрэх кыһатын үлэһиттэрэ уонна устудьуоннар кытыннылар. 11 киһи састааптаах хамаанда кыра бириэмэ иһигэр информацияны хомуйан, кинигэни таҥан, ойуулаан, бичиктээн, бэрт таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлээтилэр. Бырайыакка устудьуоннар кыттыыны ылбыттара кэрэхсэтэр, онтон кинигэ таҥааччыта Саргылана Владимировна Петрова бастакы улахан үлэм таһаарыылаахтык түмүктэммититтэн үөрэбин диэн санаатын үллэһиннэ. Бу проекка миэхэ Валентина Григорьевна тахсыбыта. Маннык кинигэ оҥороору гынабыт диэн. Онно миэхэ эмиэ бу бэйэбэр бастакы улахан тоххолонуум буолар диэбит курдук. Уонна өссө эбиитин онлайн диэн маннык тас ыраахтан олорон үлэлээһин буолар. Тол да буоллар бастаан хайда долгуйбутум. Ыарахан улахан халыҥ эппиэтинэстээх баҕайы игин диэммин. Онтон үлэлээн истэххэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххан испитэ. Кыыс учуутал уолтан көҥүллэтэн, чыычаах ойуулаах испиискэ хаатын ылан барар. Бу ханнык айымньыттан быһа тардыыный? Биллэн турар, бу быһа тардыы Амма Аччыгыйын мотуо кэпсээниттэн буолар. Бу маннык курдук энциклопедиябыт иһигэр араас ыйытыктар бааллар, ону тэҥэ оонньуулары эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Чахчы сааһыттан тутулуга суох эдэриттэн эмэнигэр тиийэ остуолга уура сылдьан ааҕарга-көрөргө, киэҥ билиини ыларга табыгастаах кинигэ буолан тахсыбытын хас биирдии ыалдьыт сэргии, махтана иһиттэ. Күндү дьоммут сэҥээриэхтэрэ диэн биһи сүрдээн диэн эрэнэбит. Бу кинигэ биһиги библиотекаларбытынан тарҕаныаҕа диэн этиэххэ наада. Онно биһи туттарыахпыт. Туойдахына дьон-сэргэ библиотека сылдьан бу хаҥа тахсыбыт кинигэни дуоһуйан туран, тон биһирээн туран көрө-истиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Туойдахына билиҥҥи кэмҥэ биһиги бэйэбит тылбытын-өспүтүн бу саха буоларбыт быһыытынан тарҕаппатахпытына уонна умсугуйан туран саха литературатын суругун-бичигин историятын үөрэппэтэхпитинэ, биһиэхэ ким даҕаны кэлэн үөрэтиэ суоҕа. Саха тылын этигэн кэрэтин, литература эриэккэһин дьиктитин эйгэтигэр хас биирдиибит умсулҕаннаах айаныгар турунуо турдаҕа. Айна Егорова Власьева, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, хас бэнидиэнньик ахсын парламент илдьитин биһиги көрөбүт. Хокуоҥҥа туох уларыйыы баарый, үлэ хаамыыта хайдаҕый, барытын сиһилии Татьяна Филиппова сырдатар. Үтүө сырданан. Ил Түмэн председателэ Алексей Еремеев салайааччылаах Хаха сирин дэлэгээссийэтэ Ростов уобалаһыгар уонна Луганскай Народнай Республикаҕа сырытта. Парламентарийдар олохтоох бэйэни халайыныыны тэрийии, икки таһымнаах тиһик үлэтин уонна нуормалыыр аакталары оҥоруу туһунан кэпсэттилэр. Ростовка дьокутааттар байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөстүлэр, балыыһалары кэрийэн көрдүлэр. Ону сэргэ Луганскай дьокутааттарын, сэрии бэтэрээннэрин кытта көрсөн, олоҕу-дьаһаҕы билистилэр, санааларын иһиттилэр. Саха сирэ Донбасс инфраструктуратын, оскуолалары, балыыһалары, оҕо саадтарын, пааркалары чөлүгэр түһэриигэ көхтөөхтүк кыттар. С Якутией мы взаимодействуем уже, наверное, больше двух лет. Вот, и нужно отметить, что именно то расстояние, которое разделяет нас, не имеет никакого значения. Мы иной раз меньше общаемся с теми регионами, кто находится рядом с нами. Вот, как бы, но с якутами мы общаемся очень часто. Это в первую очередь и в в части обмена вопросов по местному самоуправлению. Нам есть что взять у коллег из Якутии, как бы, ну и, соответственно, учитывая, что мы по второй модели, собственно говоря, по которой мы работали, мы ее оставили. Вот, и естественно, что нам есть что, что рассказать якутам. Ил Дархан иһинэн Олоҥхо национальнай тэрийэр кэмитиэт сэбиэтин мунньаҕа буолла. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта, сүбэ бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков түмсүү чилиэннэрин кытта көрсөн, быйылгы үлэ тутаах түгэннэрин дьүүллэстэ. Мунньах кыттааччылара быйыл Кэбээйигэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын концепциятын, Олоҥхо үһүс уон сылын тэрээһиннэрин дьүүллэстилэр. Итиэннэ культура сылын иитинэн Олоҥхону киэҥник тарҕатыы, сырдатыы үлэтин торумнаатылар. Ил Дархан дьаһала тахсыбыта 110 сылы биллэрэргэ диэн уонна кулун тутарга диэри биһиги бу былааны оҥоруохтаахпыт, сүрүннүөхтээхпит. Былааны улуустар бары оҥоруохтаахтар, улуус салалталара чыыстары былаан оҥостуохтаахтар. Туох баар үөрэх тэрилтэлэрэ итиннэ ити хайысхаҕа эмиэ бу күннэргэ былааннарын түһэрэннэр биһиги кулун тутарга кэмпириэнсийэбитигэр бу былаан тула дьүүллэһиэхтээхпит уонна ылыныахтаахпыт. Дьокутааттар тус көрсүһүүлэрэ тиһигин быспакка ыытылла турар. Дьон-сэргэ норуот итэҕэллээхтэрин кытары сирэй көрсөн кэпсэтэр, биитэр ыйытыытын, туруорсуутун суругунан ыытар. Бу сылга биир ый иһигэр тохсунньу ый көрдөрүүтүнэн 69 сурук киирбит. Былырыын сыл иккис аҥаарыгар 602 сурук кэлбит. Сайаапканы Ил Түмэн саайтыгар биитэр парламент уораҕайыгар тиийэн биэриэххэ сөп. Сайабылыанньаларын, үҥсүүлэрин, этиилэрин биһиэхэ официальнай сайтка интернет приемнанан биэриэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына биһиэхэ электронно через госуслуги ыытыахтарын сөп. Уонна бэйэлэрэ кэлэллэр Дьокуускай куорат Ярославская уулусса 24 дробь 1 диэтигэр 117 кабинекка киирэллэр. Народный депутаттары кытта личный приемҥа эмиэ сайабыление биэриэхтэрин сөп. Сайтпытыгар интернет-приемная диэн бар. Фамилия, имя, отчество, email аадырыспытын ыйабыт, аадырыспытын, телефоммутун уонна адресат талабыт. 70 депутатка кимиэхэ баар сайабылыанньа ыытыахха сөп. Холобур, талабыт Сусоев Александр Владимирович уонна манна бэчээттээн таһаарабыт обращениебытын. Итини сэргэ парламент дьиэтигэр бастакы этээскэ суругунан илдьити анал дьааһыкка уган хаалларыахха сөп. Хоруйу 30 күн иһигэр ыытыахтара. Саха парламенын историятын тутаах кэрчиктэрэ дьоһун үлэлээх дьокутааттары кытары быстыспат ситимнээх. Өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар, норуот олоҕун тупсарыыга улахан өҥөлөөх дьоммут бу сылга үбүлүөйдээх саастарын бэлиэтииллэр. Кулун тутар маҥнайгы күнүгэр судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй диэйэтэл Виталий Николаевич Басыгысов аҕуһун сааһын туолуоҕа. Кини Үл Түмэн төрдүс ыҥырыытын бэрэссэдээтэлэ, профессор, өрөспүүбүлүкэ норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Кини үбүлүөйдээх сааһын көрсө ыллыктаах санаатын сэргиэҕиҥ. Ата олох-дьаһах хайдахтааны хайда да ким эргийбитин иһин дьон-сэргэ олоҕун тупсара үлэлиэхтээхпит. Ата билигин биһи бэйэбит үлэлээбэппит, оҕолорбут үлэлииллэрин, кинилэр үлэлииллэрин онно көмөлөһүөхтээхпит. Уонна да бэйэбит ити мин этэрим курдук мэлэх наһаа тыллай тыллай өспө буолбакка көмө буола сылдьыахха наада. Бэлитиичэскэй уонна судаарыстыбаннай деятель Егор Ларионов үбүлүөйдээх 85 сааһын былырыын ахсынньыга бэлиэтээбиппит. Быйыл кини бэлиэ кэрчигэр аналлаах Олох кырдьыга кинигэтин үһүс тома сүрэхтэннэ. Бу таһаарыы Егор Михайлович тус уопутун көрдөрөр автобиографическай үлэ буолар. Манна улахан уларыйыы кэмигэр өрөспүүбүлүкэҕэ уонна дойдуга буолбут сүрүн түгэннэр тустарынан ахтыылар, толкуйдар, докумуон матырыйааллара киирдилэр. Ити кинигэ бүтэһик кинигэ буолара буолуо. Итиннигэр буоллаҕына интервьюлэр, отчуоттар эрэ бараллар этэ. Билигин буоллаҕына дьэ бу тугу үлэлээбиппин хасыһан, ону булан этнография диэн ким даҕаны мөккүспэт докумуоннартан буламмын бу тугу эппиппин кимнээхтэри кытта араас мунньахтарга, дебаттарга киирсэн тылы-өһү тириэрдии диэн кинилэри кытта дискуссиялаһыы диэн боппуруостар турбуттарын, туох оҥоһуллубутун диэн да барыта көстөн турар. Парламент сонуннарын эһиги Ил Түмэн .ру сайтка ааҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһигиттэн ыйыппыппыт ханнык хайдах сыыпыра төһө сыыпыраны көрөҕүтүй? Тугу диэн. Аны көрүҥ эрэ дьэ. Таһын балайда эппиттэр кэлэ хатаатылар диэ. Бу болҕомтоҕо ордук буолар. Угуйук бүттэ. Биһиги уйукпут мэлдьи кылгас атын ханааллартан бэлиэти көрбүт булуктааххытынан мэлдьи биһигини тэҥҥэ уһуктун. Оны тайыппыппыт дьэ биирдэ көрөн ааһыахха хэп түргэн оҕустук ол кэнтэн биһи хоруйун этиэхпит. Өрдөр көрдөрдүбүт күнү быһа көрдүбүт палаахтан Юргена. Наһаа элбэх киһи 500 сүрбэ аҕыс диэбиттэр. Тон хөп ортотун көрдөхнө оннук. Онтон били кыртык туора барын эбэтэр телевизоргытын кыртык хамсатан биэрин. Аллараа ин өттүнэн көрүк. Бэйэҕит хытан олорон туран кэлэн баран көрөн уҥа хаҥас көрөн иһин оччоҕуна хөп оччоҕуна хаһый Нүргана олох толору эппиэти эт. Хаһый 34 528 34 538 39 дии? Аха, 39. Аха, көрүн эрэ оннук оннук ту эбэтэр биһи албынныыбыт, эбэтэр биһи харахпыт мөлтөхту. Өссө көрөбүт туһукту. Биһиэхэ ниттен көстөр. Эйиэхэ да оннук. Маннык көрдөххө оннук эбит аха. Сөп. Эриттэрэн көрөөрүн, хоруйун. Бу тугу бэрбэккилиирий? Бу тугу бэрбэккилиирий? Болҕомтону биллэн турар. Хэп киһи хараҕа холобура эн сүрүнүн эрэ көрөҕүн холобура бу төкүнүк ортотугар. Онтон үчүгэйдик көрдөххүнэ өссө атын сыпыралар бааллар. Ол аата биһиги хайыыбытый кэрэни эмиэ инник көрөбүт. Баар эрэ буолун хэп. Онтон били барытыгар булуохха наада холобура атын тулатын, кытыытын, туоратын көрдөххүнэ чахчы баар барытыгар. Сөп, оннук, онон чакытаатабыт диэн. Оттон Дьокуускайга биһиэхэ талааннаах оҕолорбут олуһун диэн элбэхтэр. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан бу Саха судаарыстыбаннай циркатын иһигэр дьэ оҕолору кинилэр анаан-минээн эмиэ эрдэттэн дьарыктыыллар. Онон Арктик, Арктик цирк диэн ааттаах устуудьуйа отуттан тахса сыл утумнаахтык таһаарылаахтык үлэлээтэ. Искусствоҕа саҥа ааттары сандаардар сиргэ биһиги биирлээхтэрбит сырыттылар. Биэһин оҕо, биэс уһуйааччы тохтоло суох күүстээх дьарыктар. Циркэ биир киэҥ хоһо 1995 сылтан саҕалаан бу көстүүнү бэйэтигэр иҥэринэн турдаҕа. Салайааччы Марианна Еремеева кэпсииринэн, Арктик цирк устуудьуйаттан кынаттанан тахсыбыт талааннар салгыы Кытайга үөрэнэннэр, тарбахха баттанар исписэлиис буоланнар күн бүгүн хотугу эргимтэ соҕотох циркэтигэр тэтимнээхтик үлэлии сылдьаллар. Аҥаардас билигин алта оҕо Пекин куоракка үөрэнэ сылдьаллара устуудьуйа таһымын, ускуустуба сайдыытыгар сүҥкэн оруоллааҕын арылыччы көрдөрөр буолуохтаах. Ото цирк цирк курдук буоллаана хим биир төһө кыалларынан имигэс оҕолору ылаһатыыбыт. Аха, систэрэ имигэс буолуон наада, шпагаттаах буолуохтарын наада, шпагатка уҥа, хаҥас атахтар үчүгэйдик барыан шпагатка олоруохтарын наада уонна физически күстээх буолуохтарын наада вот ол туһугар үлэлэһэбит уонна оҕо хайдах тугу баҕарарыттан физически төһө кыайан уйунарыттан онон көрөммүт нүөмэр оҥоробут вот биһи ыалбыт хорукпут диэн буллаана нүөмэр оҥоробут уонна представлениеларга кыттааһын диэн уонна төһө кыалларынан күрэхтэргэ игин барыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Оҕолор сэттиэлэҕэ иккитэ кэлэн балтараа чаас кэриҥэ дьарыктаналлар. Үксүлэрэ кыра саастарыттан сылдьаллар уонна хайыы үйэ циркэ араас жанрдарын кыайа-хото сатыыллар. Манна акробатика, гимнастика, жонглирование курдук хайысхалары ааттыахха сөп. Валерия Шадрина сэттэ саастааҕар кэлбит уонна үс сыл иһигэр элбэххэ үөрэммит. Кинини кытта сэһэргэһэргэ сананныбыт. Ханнык жанрынан дьарыктанаҕыный? Жонглирование дуу, акробатика? Жонглирование бар, акробатика, воздушная гимнастика, хореография. Онна битте. Итинэн барытынан дьарыктанаҕын да? Универсал эбиккин дьоло. Итинтэн хаамый-хаамый бэйэҕэр чэпчэки диирин ханныгый ити түөрт жанр? Акробатика. Тоҕо буолуй? Онно флягтары үчүгэйдик оҥоробун. Бэйэм без проблем. Фляг диэн тугуй? Ити сальто курдук только илиигин муостаҕа ууран. Бу кэннэ дьоруойбут ааттаабыт цирковой хамсаныытын көрдөрдө. Кырдьык, мээнэ киһи ылла да оҥорбот хамсаныыта эбит. Оҕолор бу эйгэни талбыт төрүттэрэ араас буоллаҕа. Холобура, Лилия Сысоева баҕа санаатын ыллыгын батыһан бу устуудьуйаҕа үктэммит. Үгүс туруорууларга көхтөөхтүк кыттан, циркэ эйгэтигэр бастакы хардыыларын эрэллээхтик оҥоро сылдьар кэскиллээх артыыс быһыытынан көһүннэ. 12 месяцев кыттыбытым. Книга чудес. Аны өссө элбэххэ кыттыбытым. Уже Итиннэ тугунан кыттааччыгыны холобура оруолларга арахсаҕыт эбэтэр массовка буолар дуу? Отто хороор массовка буолуохпут эппит. Уонна ханыкара оруолга буолуохпут арахсахпыт эппит. Эн бэйэҥ манна бааран туран кэлбитиҥ да? Тоҕо бу хайысханы талбыккыный? Холобура, худуоһунньук буолуохха эбитэ дии, эбэтэр ырыаһыт дуу, спортсмен дуу, то бу циркэ эйгэтэ бэйэтэ туспа эйгэлээх дии. Отто бу туох бэйэм баҕарарбынан барыахым барытын киилэр киилэргэ тугу эрэ көрдөрүөхпүн иин барбыт. Оҕо эрдэххиттэн циркаҕа дьааччыгын? Көрөөччүм эрэ. Хаамый тугу баҕараҕыный бу куруһуоктан ылыныаххын баҕараҕыный уонна холобура циркаҕа баҕар үлэлиир түгэҥҥэр ханнык жанры талыаҥ этэй? Баҕар воздушная гимнастика дуу, акробатика дуу талыам этэ. Арктик цирк иитиллээччилэрэ сыллата ыытыллар күрэхтэргэ, бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Сылын аайы Дьокуускайга ыытыллар «Мамонтенок» бэстибээлгэ бастыҥ нүөмэрдэрин көрдөрөннөр, аан дойду көрөөччүтүн кутун-сүрүн туталлар. Сотору кэминэн чуолаан кулун тутарга Кытай Бэйдайхэ куоратыгар үрдүк таһымнаах бэстибээлгэ бараары кынаттарын куурдаллар. Онон эдэр талааннарбыт добун түһүлгэҕэ дойду чиэһин көмүскээри күүстээх бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги студиябытыгар Тулагы Киллэм округуттан дьэ ыалдьыттар кэллилэр. Кинилэр көхтөөх бу олохтору, нэһилиэк үлэтин, хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын туһунан кэпсии кэллилэр. Ол курдук Мария Петровна Обутова Эверстова аатынан култуура киинин сэбиэдиссэйэ Максим Игнатьев үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Капитоновкатааҕы тирэх кулууп уусуран салайааччыта Кересивцева. Үтүө сырданан. Солохтун уонна сыырдаахтааҕы Алгыс култуура киинин сэбиэдиссэйэ Любовь Владимировна Дмитриева. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Туох хонун үлэ хамнас хайдаҕый? Дьэ, онтон биһиги бу күннээх күөрээйики ытык сириттэн айаннатан аха кэллибит. Онтон билиҥҥитэ буоллаҕына Тулагы Киллэм нэһилиэгэ диэн бу Туймаадабыт киэҥ хочотугар хотугу өттүгэр сыттыктанан сытар биир улахан нэһилиэк буолар. Онон дьэ онтон биһиги культура үлэһиттэрэ кэпсиир буоллахпытына бу Тулагы Киллэмҥэ биэс бөһүөлэктээхпит. Онтон дьоммут билбэттэр эбит. Тулагы эрэ диэн курдук көрөллөр. Онтон дьэ бу куораттан айаннатан киирдэххэ Сырдаах диэн, онтон Тулагы, онтон Нам диэки баран истэххэ Киллэм, онтон Уус Алдан диэки Кангалаас диэки бардахха Хапытыанапка уонна радиоцентр диэн кыра микрорайоннаахпыт. Ол быһыгар онтон нэһилиэнньэбит улаатан иһэр. Дьокуускай куоракка киирсэбит, ол иһин нэһилиэнньэбит улаатан иһэр. Аны бу бөһүөлэктэрбитигэр Сырдаахха буоллун, Хапытыанапка буоллун, Киллэмҥэ буоллун кыра кулууптардаахпыт. Ол барыларга. Аны бу Туймаада хочотун бөһүөлэктэртэн уратыбыт диэн ол хас да бөһүөлэктээхпит биһиги, киэҥ нэһилиэкпит. Онон дьэ онтон центра киинэ бу биһиги тулагылар буолабыт. Онтон культура өттүгэр ыллахха үлэбит-хамнаспыт ол күүстээхтик оргуйар. Биһиги былырыҥҥы һылы кыратык даҕатан ыллахха патриотизм һыл этэ. Аны биһиги тулага киллэмитиэр олохтоох дьаһалтабыт бэйэтэ эмиэ сыл туруорар. Былырыҥҥы сылбыт былана эмиэ патриотизм этэ. Ону улахан үлэбит барыта патриотизмҥа анаммыт. Быйылгы ыһылга буоллаҕына народ сомоҕолоһуутун ыла, культура ыла, онтон нэһилиэкпитигэр биһиги аҕа баһылыкпыт Егор Гаврильевич сомоҕолоһуу сылын туруорбута. Онон бу туох олунньу алты күнүгэр күүстээхтик уларыллыыта буолбута. Онон дьэ култуура өттүнэн иһин биир дьону эргини түмэр, эһиги биир бастакынан олох үлэҕит буолар буллаҕа дии. Ситимнэһэн үлэлиһи кэрэни истиэххэ Капитоновкатааҕы. Үтүө хассарданан мен Капитоновка селениетин Тирэх культура киинин уусуран салайааччыта буолабын. Бу ахсынньы ыйга биһиэхэҕэ ахсынньы бэһис ый бэһис күнүгэр. Биһиэхэҕэ уус-уран оҥоһуктарын түмэн уус-уран оҥоһуктарын дьиэтэ арыллыбыта. Онно бу үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бу олунньу ый алтыс күнүгэр биһиги сомоҕолоһуу сылынан сиэттэрэн улахан выставка тэрийбиппит. Олох барыта маннык туспа хайыыр эбикит да, олох тэрээһиннэргэ тигин эбэтэр олох маннык түмүллэн бараҥҥыт эмиэ хайыаххытын сөптө. Хас биирдии дьиэҕэ Биһи буоллаҕына аны Дьокуускай куораттар буолар буоллахпыт. Ол Дьокуускай куоракка буоллаҕына народ уокуруктааҕы народ айымньытын киинэ биһитини барыбытын ситимниир. Бу туох бар Туймаада хочотугар Дьокуускай куорат аттыгар бөһүөлэктэр культура дьиэлэрин. Ол иһин былаан биир былаанынан аны нэһилиэкпит иһигэр барытын бииргэ былаанныыбыт. Туох бар нэһилиэккэ буолар тэрээһиннэр бары бииргэ ыытабыт. А так бу культура дьиэлэрэ бэйэлэрин истэргэр, бэйэлэрин бөһүөлэктэргэр эмиэ туспа үлэ бөҕө ыыталлар. Туспа түмсүүлэр, араас кэрэ хамсааһыннар. Любовь, сыырдаахтааҕы алгыс культура киинэ. Туох үтүө хамсааһыннар бааллар кэпсээ. Сырдаахтааҕы Валентина Семеновна Дмитриева аатынан алгыс культура дьиэтигэр үлэлиибит. Иккиэбит усуран Салайааччылаах. Салайааччылаахпын аха Людмила Дмитриевна Федорова диэн Саха Республикатын культуратын туйгуна, миэхэ наставнигым буолар. Ону икки эрэ диэбэккэбит, дьону кытта алтыһан, общественниктары кытта ыкса үлэлиибит. Оннук биһиэхэ бастатан туран туох народ айымньытын сайыннарыга үлэлиибит. Дьону кытта туох общественниктар ыталлар кружоктарбытын көмөлөһөллөр. Оннук биһиэхэ биэс үҥкүү кружога баар, үс ырыа ансамбла баар, икки фольклорный ансамбл. Онно ырыа-тойук эрэ буолбакка, дьоҥҥо фитнес, суставной гимнастика, саахмат, домат кружоктар үлэлииллэр. Онон дьон сынньалаҥар анаан то тугу сатыырбытын барытын оҥоробут. Аха. Уонна бу ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо танцует Мүрү диэн аха төрдүс төгүлүн ыытыллар республиканскай үҥкүү күрэҕэр үс ансамблбытын киллэрэн кытыннарбыппыт. Онтон икки ансамблбыт гала-концертка киирбиттэрэ. Кыра оҕолор Күрэйки Кустуга икки степеннээх лауреат буолбуттара. Кинилэри вот общественница Матвеева Евдокия Кентьевна бэйэтэ баҕаран кэлэн үөрэтэн, үҥкүүлэтэн илдьэ сылдьар. Уонна иккис ансамблбыт алгыс кынаттара бастакы степеннээх дипломант буолбуттара. Оннук кыра кулууппутугар улахан ситиһиилээх олорбут. Инник общественный түмсүүлэр төһө элбэхтэрий? Биһиэхэ уопсайынан нэһилиэкпитигэр общественный түмсүүлэр олох күүстээхтик үлэлииллэр. Ол курдук буллаҕына ийэлэр, дьахталлар түмсүүлэрэ үчүгэйдик үлэлии сылдьар билигин оны аҕа түмсүүтэ. Ону уопсайынан туох баар түмсүүнү биһиэхэ общественный совеппыт түмэр. Онон ол общественный совет үлэтинэн буоллаҕына биһиэхэ билигин туох бара турар музей музейдаахпыт. Эмиэ бу олохтоох дьоммут күүскэ бэйэлэрэ хомуйан бэйэлэрин туохтара диэххэ били баҕаларынан Ити радиоцентр диэн мааҕын эппит сирбэр, онно эргэ оскуолалаах этибит начальнай. Ол сирбитин билигин бу учуталлар, туох бар тэрилтэлэр бары түмсэммит, үчүгэй бадык ремоннаамыт, күүскэтик бу кэлэр кулун тутар ыйга ол музейбыт онтон хомуллан, сааһыланан, оҥоһуллан ол общественнай тэрилтэлэр оҥорбут түмүк үлэлэр тахсыахтаах. Ону бу Дьокуускай куоракка эмиэ билэрбитин курдук музей бар. Ол музейга дьэ Сотору биһиги ол музейбыт филиал курдук киирэн дьэ күүстээхтик үлэлиэхтээх. Туох музей? Музейбыт буоллаҕына пока краеведческай курдук. Краеведческай, оттон туох бар, оттон туох бар республикабытыгар бар музейдарбытыгар. Но биһи бэйэбит баҕарбыт баҕабытынан буоллаҕына кини арыыча аныгылыы форматтаах буолуохтаах. Киирдин даҕаны биир отдел историян кэпсиир, билиҥиин кэпсиир, тэтинник общественный улахан пространство курдук буолуохтаах. Араас хайысхалаахтык үлэлии айа тута сылдьаҕыт диэн. Култуура аһылыгар оттон култуура үлэһиттэр олох утуйбакка да үлэлииргит буолуо быһылыста дии. Оннук үлэлии да сылдьаҕыт дии. Оннуттан хаамай күүтэр кэтэһэр тэрээһиҥҥит ханныгый билигин? Билигин булан ити мааҕын эппитим курдук олунньу алта аһылыгар биһиги алта күнүгэр аһыллыы оҥорбуппут күүстээх биһиэхэ олох хас биирдии ылбыт оннук арыллар туох баар общественниктарбыт, туох баар тэрилтэлэрбит барыта түмсэн үлэлииллэр. Онтон билигин буллаҕына биһиги кулун тутарга туох арыйах бал культуры диэн булуохтаах. Онно олох күүскэ бэлэмнэмнэбит. Онно була туох баар бу культура үлэһиттэрэ бары түмсэммит, онно үлэлиибит. Аны буоллаҕына тэрээһиммит кэлэ турар. Куоратка үлэлиир буоламмыт билигин масленицабыт. Аны куоракка киирэммит площадной мероприятиелга барытыгар үлэлиибит. Аны Туймаада ыһыаҕын кытары тэрийсэбит. Бардыгар оннук баран иһэбит. Дьэ, олох кэтэһиилээх күммүт биһини барта кэтэһиилээх. Оннук. Дьэ, үлэҕитигэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан тулагы киллэриннэр киирэҥҥит маннык хонуннаргытын кэпсиир буолаарыҥ биһиэхэ хэп. Онон дьэ махтанабыт, үтүө күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбитигэр астык күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.